Ураты сылаас эйгэлээх үтүө сарсыарданан буолуохтун хас биирдии Сахабыт сирин олохтоохторугар. Саха телевидениетин саамай эрдэһит саҥа күн биэриитин саҕалыыбын, мин ыытааччы Аскалон Сэмэнэп эһигини кытта бииргэ буолабын. Туруктуун тупсан, санаалыын сааһыланан, кэрэни кэрэхсээн, үтүөнү үксэтэн бүгүҥҥү үтүө күммүтүн үөрүү-көтүү аргыстаах көрсүөххэ. Уонна бүгүн халандаары арыйбыппыт ыам ыйын 22 күнэ, сэттиэлэбит күнэ чэбэр күн, чэппиэр буолар уонна биһиэхэ сахаларга бүгүн ураты ытык күн. Ол курдук Ньукуолун таҥаратын күнэ. Бүгүн ыал аайы алаадьы минньигэс сыта дыргыйар, саламаат сырдьыгыныыр, кус миинэ буһар, үгүстэр айылҕаҕа тахсан сынньаналлар. Айылҕа уһуктан, от-мас көҕөрөн эрэр, көтөр-сүүрэр кэлэн, олох өрөгөйүн уруйдаан, ырыа-тойук эгэлгэтин тардар. Онон киһи сүргэтэ эмиэ көтөҕүллэр, айылҕалыын ситимэ күүһүрэр. Бу күн элбэх бит-билгэ баар, холобура, Ньукуолуҥҥа ардах түстэҕинэ үчүгэй билгэ үтүө сайын буолар. Ньукуолунтан күһүҥҥэ диэри 12 сарсыардааҥы хаһыҥ түһэр уонна да атын билгэлэр бааллар. Онтон биһиги эһиэхэ сүрдээх үчүгэй билгэни этиэхпитин баҕарабыт. Эһиги саамай дьоллоох күҥҥүт буоллун диэн. Инник диэн тураммыт, сарсыардааҥҥы халлаан туругун кытта билсиэххэйиҥ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһиттэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 10 градус сылаас этэ, күнүскү бириэмэҕэ 17 градуска тиийэ сылыйыаҕа. Илин эҥэр улуустарыгар 11, күнүскү бириэмэҕэ 19, соҕуруу улуустарга 4, 10, Бүлүү сүнньүнэн 6, 15, Өлүөнэ алын тардыытынан 8, 13, арҕаа улуустарга 5, 15, Халыма диир улуустарыгар 4, 13, Дьааҥыга 8, 14, хотугулуу-арҕаа улуустарга 1, 4 градус сылаас. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 12 градус сылаас этэ, салгын баттааһына 759 миллиметргэ тэҥнэспит, күн устата куораппытыгар хотугулуу-арҕааттан сөкүүндэҕэ 3 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн Дьокуускай куоракка 19 градуска тиийэ сылыйыаҕа. Сахабыт сиригэр муус барыыта хайдаҕый, хайдах туруктанарый бэрт сотору кэминэн биһиги эпиирбитигэр эһиэхэ анаан билиһиннэриэхпит. Итиэннэ бүгүн сайылык күнэ билиэтинэр өрөспүүбүлүкэҕэ сайылыктарбыт туруктара хайдаҕый, инникини чарапчыланан көрөр буоллахха, туох үлэ барарый, ыытылларый, ол туһунан эмиэ сырдыгынан сыдьаайан эһиэхэ кэпсиэхпит-ипсиэхпит, кэпсэтиини төрүттүөхпүт. Итиэннэ быһа эпииргэ үлэлиирбитин санатабын. Куйаар ситимҥэ баар нүөмэрдээхпит. Манна эһиги бэйэҕит сэмэй илдьиттэргитин, итии истиҥ тыллардаах эҕэрдэлэргитин, сонуннаргытын ыытыаххытын сөп. Бириэмэ быыс буллахпына ааҕан иһитиннэрэргэ бэлэммин, үөрэ-көтө кэтэһэбин. Бу түгэҥҥэ тылы биир идэлээхтэрбэр биэрэбин, Сахабыт сирин сүрүн сонуннара. Үтүө сарсыарданан эфиргэ сонуннар студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Госдумаҕа тус физическэй картаҕа көмө харчыны хомуйары бобоору гыналлар. Онуоха үбү хомуйааччыларга бааҥҥа анал счеттары арыйары, итиэннэ харчы ыытааччылар ааттарын-суолларын реестргэ киллэрэн, государственнай өҥө порталын нөҥүө регистрациялыырга модьуйуохтарын сөп. Тус картаҕа харчыны ыытыы аадырыстаммыт киһиэхэ тиийэрэ мэктиэлэммэтин бэлиэтээтилэр. Экспердэр сис кэмитиэт көҕүлээһинин өйүүллэрин биллэрдилэр. Роспотребнадзор тас дойдуга тахсааччыларга сэрэхтээх буолуу сүрүн быраабылатын санатта. Сыл ахсын тас дойдуттан араас ыарыыны аҕалыы биирдии-иккилии түгэнэ бэлиэтэнэрин биэдэмистибэҕэ эттилэр. Чуолаан Таиландтан уонна Вьетнамтан сынньанан кэлээччилэргэ денге лихорадкатын, ону сэргэ Африкаттан малярияны аҕалыы дөрүн-дөрүн бэлиэтэнэрин иһитиннэрэр. Онуоха специалистэр инфекцияны сэрэтэр быраабыланы өссө төгүл санаттылар. Бастатан туран тас дойдуга сынньана барааччы корь, брюшной тиф утары быһыыны ылара наада. Итиэннэ тус гигиена быраабылатын тутуһуу эмиэ хас да инфекцияны сэрэтиэн сөбүн эттэ. Илиини кичэйэн суунуу, ыраас иһэр ууну атыылаһыы, саарба хаачыстыбалаах астан аккаастаныы. Тас дойдуларга тахсарга оттон биллэн турар бастакы уочаратынан киһи личный гигиенатын тутуһуохтаах, чаас илиитин суунан дьиэхтаах, ууну Булгуччу фабричный упаковкаттан иһиэххэ наада. Холобура, сырой ууну крантан иин мээнэ иһиллиэ уохтаах. Морепродукт обязательно барыта термическая обработканы ааспыт буолуохтаах. Барыххыт иннигэр бу дойдуга ханнык ыарыылар баалларый диэн интэриэһиргиэххэ наада булгуччу. Оҥоһуу өй баһаары сэрэтэргэ көмөлөһөр. Эдэр учуонайдар ойуур баһаарын кэтээһиҥҥэ саҥа бырайыак оҥорон эрэллэр. Wildfires.ru диэн сайтка киирэн баһаар ханна буола турарын көрүөххэ сөп. Онуоха сайт сыһыарыытыгар 2021 сылтан саҕалаан дааннайдар хомуллан киирбиттэр. Хамаанда бу бырайыагы күн ахсын уларытан, тупсаран биэрэр. Ол курдук, аны ойуур баһаара хайа хайысханан, хас гектар иэннээх сиргэ тэнийэн сөбүн сабаҕалыыр кыахтаныаҕа. Ханна баһаар буола турарын көрүөххүтүн сөп. Туох араас фильтрдар бааллар, онон фильтрдары талаҥыт прогноз чини баттаатаххына үс күҥҥэ прогноз көрүөххүтүн сөп баһаар хайа диэки барыаҕын сөбүн. Уонна прогнозтуур модельбыт точноһын улаатыннарыахпытын баҕарабыт. Уонна тун элбэх киһи туттарын, уонна эбии били баһаардар игин аҕа иһигэр буолбатыннар диэммит. Саха сиригэр ыам сүрбэкки сүрбэ биэс күнүгэр салгын температурата нуорматтан 5-7 кыраадыһынан үрдүүрэ сабаҕаланар. Халлаан сылыйыыта Россия 19 субъегар күүтүллэр. Оттон дойду хотугулуу-арҕаа регионнарыгар бу өрөбүллэргэ эмиэ лаппа сылыйыы. Онуоха манна салгын температурата 21-25 кыраадыска тиийэ тахсыа диэн бэлиэтииллэр. Оттон хотугулуу-илин Иркутскай уобаласка төттөрүтүн сөрүүкү, түүҥҥү тоҥоруулар саҕаланыахтара. Бүгүн саха дьонугар саамай кэтэһиилээх Ньукуолун күнэ. Сапсаҕаттан уһун тымныы кыһын кэннэ күөххэ үктэниини, сайыны көрсөр үтүө үгэс буолар. Бу күн хас биирдии ыал ас маанытын тардан, дьиэ кэргэнинэн түмсэн, дьиэни-уоту ыраастаан, алҕаан, самаан сайын кэлиитин уруйдуур. Үгүс дьон айылҕаҕа сынньана тахсан, сахалыы сиэри-туому тутуһан, сир-дойду иччитин айах тутар, бу күн алаадьы, саламаат астанар. Кус минэ буһар. Саха балета Россия сыанатыгар дьон-сэргэ биһирэбилин ылар. Челябинскайга ыытыллар норуоттар икки ардыларынааҕы бэстибээлгэ опера уонна балет тыйаатырын труппата «Геометрия движения» уонна «Сияющий камень» диэн испиктээкиллэри көрдөрүү. Даҕатан эттэххэ, «Сияющий камень» туруоруу «Золотая маска» диэн Россия сүрүн театральнай бириэмийэтин сэттэ номинациятыгар тиксибитэ. Саха баай культуратын көрдөрөр этнобалет Москваҕа ыам ыйын 31 күнүгэр туруоҕа. Бу чааска сонуммут итинник, күҥҥүт ситиһиилээх буоллун. Өссө төгүл чээлэй күөххэ үктэммиппитинэн бука барыгытыгар итии синтилөннөөх эҕэрдэ буолуохтун Ньукуолун күнүнэн күндү сахабыт дьоно сэргэтэ. Уоннаттан бу маннык курдук сырдык күҥҥэ хас биирдии бэйэбитигэр алгыс баһа сыаланнын диэн тураммыт баҕа санаа бастыҥын биһиги ытыктыыр киһибит сыдьаайа аныырын истиэххэйиҥ, сэргэххэйиҥ диэн ыҥырабын. Аламай күн сыламынан дьэ бүгүн биһиги Ньукуолуҥҥа сайыҥҥы күҥҥэ үктэннибит. Онон бүгүҥҥү үтүө мааны күҥҥэ бар дьоммор үгүрү сүгү сүгүрүйэн туран бүгүҥҥү үтүө күн сылама сырала, ырааһа, сырдыга бука барыта алгыһа арчыта эһиэхэ ананнаҕа буоллун. Оттон былыр-былыргаттан биһиэхэ саамай күүстээхтик бу күөххэ үктэнээһиҥҥэ уһун унньуктаах кыһын кэнниттэн дьэ бу хүндэ улахан үөрүү буолар. Бэҕэһээ оттон эһиги бу Ньукуолун чэчиринньигинэн алаадьы бөҕө астанан, саламаат, бу кус минэ дьэ ыргыччы буһарынан бэҕэһээ чэчиэнньигин ыллаххыт дии. Оттон былыр бу ордук суолтата диэн былыр оттон дьоммут-сэргэбит барахсаттар биһи өбүгэлэрбит бу аас-туор олоххо олорор дьоннор бу кэми ордук үчүгэйдик чугастык ылыналлар этэ. Бу билигин биһиги ыам ыйыгар Иэйэхсит ыйыгар үктэнэн олоробут. Иэйэхсит барахсан дьэ билигин бэйэтин кыыһын Аан Алахчын хотуну дьэ хонуустан хаамтаран сэгэлдьитэн кини хас биирдии таарыйбыт ото-маһа көҕөрөн киирэн барар. Кини дыгыччы дыгыйа үктэммит сириттэн туох даҕаны баай-дуол уйгу-уйаҥ барыта үүнэн таххаар. Уонна кини Хүндээччи Дмитриевича хайыспыт сиригэр дьол-соргу түстэнэр диэн былыр-былыргаттан оннук итэҕэл баар. Иэйэхсит барахсан бу киһиэхэҕэ барытыгар үтүөн үчүгэй сырдыгы-ырааһы, харыстаас, көмүскэс буолааһыны, бэйэ-бэйэҕэ үчүгэй мааны сыһыаны кини ирдиир. Биһиэхэни киһини барытын аар айылҕалыын ситимнээн кини бу киһи этин-сиинэ чэгиэн-чэмди буоларыгар, тоҕо диэтэххэ. Киһи барахсан бэйэтин эйгэтэ айылҕа эйгэтин кытта биир тутуллаах буолан, киһи төһөнөн харыстыыр айылҕаны, төһөнөн элбэхтик айылҕаҕа сылдьар, оччонон доруобай буолар. Ону таһынан оттон биллэн туран биһигини бэйэбитин ба хас биирдиибитин тула өттүбүтүттэн төгүрүччү сылдьан эрэ көмүскүүр харыстыыр. Ол иһин дьэ бу үтүө оһолго-моһолго түбэспэт, мээлэ ыараханы тулуйар киһини бу иэйэхситтээх киһи диэн ааттыыллар эбэтэр бүтүн оҥоһуулаах киһи диэн былыр-былыргаттан сахалар кинилэри ааттыыллар. Ону таһынан иэйэхсит ырааһы чэнчиһи сөбүлүүр. Ол иһин дьэ ыраастаныы үлэтэ бу ыйга барар. Бастатан туран, саас буолуута бу от-мас сир-дойду айылҕа барахсан бу тыалынан сиксиэрэн, сахсыйан, тэбэнэн уонна хаарынан, ардаҕынан дьэ ыраастанар бэйэтэ. Онтон ону таһынан ыаллар ордук дэриэбинэ дьоно Барахсаттар хайаан даҕаны бэйэлэрин олбуордарын, тэлгэһэлэрин харбаан, хомуйан, онтуктарын бөхтөрүн-сахтарын уматан, эмиэ ыраастаныы үлэтин хайаан даҕаны ыыталлар. Онтон көннөрү сарсыарда уһуктан баран сытан эрэ дуу, киэһэ утуйаары ыытан дуу, чэ сарсыарда өттүгэр ордук. Холобура үрдээ үчүгэйдик санаан ил-эйэ буоларын туһугар, кыайыы буоларын туһугар, оҕолорбут барахсаттар уолаттар этэҥҥэ сылдьалларын туһугар хас биирдии киһи сырдык сыдьаайы ыытан, сырдык сардаҥаны хамсатан, үтүө ньэҥири эниэргийэн маннык ыытан, ол оҕолорбут барахсаттар диэки туһаайан бу кини төрөөбүт-үөскээбит төрүт түөлбэлэрин, хибилиҥҥи сайыҥҥы ил гынар салгынын онно туһаайан ыытан кинилэр дьоннорун, кэргэттэрин, оҕолорун тапталларын, бар дьоннорун махталларын ыытар бу хас биирдии киһиэхэҕэ кыаллар. Ол иһин дьэ итини хайаан даҕаны тутуһуоххайын диэммин этэбин. Аха, уонна бу үтүктээхтэргэ эмиэ этиэхпин баҕарабын, наһаа айманан, наһаа итинтэн олус илиини ыһыктан оҕолоргут бу куттарын тута сылдьыбакка Үчүгэйдик оттон анараа дойдуга тиийэннэр кинилэр эмиэ иһин биир салгыы туоратын олоххо олоруохтара уонна чэпчэкитик олох оннуларын булалларын туһугар эмиэ бурдук чэпчэкитик сылдьарга ыҥырабын. Дьэ уонна бука бары дьоллоох буолуоххайын бастатан туран бу иһэрийбиттүн, илэй олохсуйдун, уйгу-быйаҥ дэлэйдин, үтүө үчүгэй өҥ сайын бука барыбытыгар тосхойдун. Түгэнинэн туһанан ыһыты киһибитигэр махтал буолуохтун, бу сүбэлэри, алгыс тыллары тускутугар туһаныҥ, бэйэҕит олохтугар киллэрэн, сырдатыҥ, араас өҥүнэн толоруҥ. Биһиэхэ иһитиннэрии киирэр, күндү мааны оҕобутун, сиэммитин, Слепцова Милананы Баатаҕайдааҕы музыкальнай школаны туйгуннук бүтэрбиккинэн эҕэрдэлиибит диэбиттэр. Инникитин үөрэххэр өссө да үрдүк ситиһиилэри, элбэх үөрүүнү, дьоллоох доруобай буол диэн суруйаллар. Күндү көрөөччүлэр, салгыы угуйук. Өссө төгүл үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр саҥа күн биэриигэ холбоннугут. Сааскы муус барыытынан Сахабыт сирин өрүстэригэр уу таһыма хайдаҕый, туох үлэ ыытылларый бу туһунан биһиги сиһилии кэпсэтиэхпит. Быһа сибээскэ Өлүөнэ өрүс тардыытын ууга салалтатын уу хаһаайыстыбатын салаатын салайааччыта Варвара Александровна Максимова холбонор. Варвара Александровна үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан Ньукуолун күнүнэн Күрэстээтэххэ Халыма өрүскэ көмүөл мууһун алын кирбиитэ Орто Халыматтан аллараа дэлэтинэр. Орто Халымаҕа уу таһыма 12 метрэ 37 сантиметр буолан турар. Бу буоллаҕына кутталлаах таһымтан 37 сантиметр үрдүк. Манна бэҕэһээ Орто Халымаҕа Халыматтан аллараа харыы үөскээн тоҕо тэптэрии буолан ааста. Билигин муус хойуутук устар. Ыам ыйын 21 күнүгэр Оленевка өрүс арыллан саҕалаата, уу таһыма 608 сантиметр, кутталлаах таһым 13 метр 5 сантиметр. Вот. Онтон Өлүөнэ өрүскэ көстөххө көмүөл мууһун аллараа кирбиитэ Жиганскай аллараа билиэтэнэр. Манна өрүс 5 хонук эрдэ арыллан саҕалаата, аллараа Чардьаҥҥа муус хамсааһына бэлиэтэнэр. Дьааҥыга Верхоянтан сайдыыга дылы муус устар, Усть Куйгаҕа муус хамсаан саҕалаата. Индигиркаҕа көмүөл мууһа Муома хонуутуттан аллараа бэлиэтэнэр, Абыйга Белай Гораҕа муус хамсаан саҕалаата. Кыста кэпсээтэххэ маннык. Сөп, Варвара Александровна, оттон дьэ Орто Халыма улууһугар ити буолбут быһыыга-майгыга үлэ-хамнас төһө көхтөөхтүк ыытылла турарый барыта тэҥҥэ дуо? Аһа, үлэ бара турар. Бэҕэһээ Хары Банский уонна Середняковский острова аттыгар үөскээбитэ. Онно тоҕо тэптэрии буолбута. Ону таһынан спасателлэр үлэлииллэр, дьоннору ПВР-га көһөрөллөр. Туох үлэ барыта бара турар. Сөп, Варвара Александровна, улахан махтал буолуохтун бүгүн сарсыарда быһа сибээскэ холбоммуккар. Онон күнү көрөөччүлэрбит биһиги саҥа күн биэриибитигэр эһиэхэ анаан уу таһымын, муус барыытын туһунан көрдөрүөхпүт, иһитиннэриэхпит салгыы. Дьэ, самаан сайыммыт кэллэ Сахабыт сиригэр мантан сайын устудьуоннар этэрээттэрэ уопсайа аҕыс хайысханан үлэлиэхтээх. Быйылгы сылга үс тыһыынчаттан тахса байыас үлэнэн хааччыллыахтаах диэн суруйаллар. Ыччат өрөспүүбүлүкэ эрэ иһигэр буолбакка, тас өттүгэр эмиэ барыаҕа. Көхтөөх эдэр ыччат үлэҕэ турунуутун туһунан кэлэр матырыйаалга көрөбүт. Сайыҥҥы көдьүүстээх үлэ саҕаланаары көхтөөх ыччат түмсэ түстэ. Устудьуоннар этэрээттэрин бастыҥ байыастара сотору кэминэн өрөспүүбүлүкэ уонна Арассыыйа араас муннуктарынан тилийэ көтүөхтэрэ. Индустриальнай педагогическай колледж устудьуона Прохор Устинов бу хамсааһыҥҥа сири-дойдуну көрөөрү, ыырын кэҥэтээри киирбитэ икки сыл буолбут. Тыындаҕа үлэлээбит Анапаҕа, Кисловодскайга, Комсомольск-на-Амуре, Благовещенскайга проводниктаабыт. Это проводник үлэҕэ үлэтэ мин та дьаҕай боростой буолуо дии саныыр этим. Та дигин дигинэн физически тохтоон ыарахан уһу, ну морально ыарахан соҕус эбит дии санаабытым. Типа акклиматизация, ону туох булла күнү быһа айаҥҥа сылдьаҕын, дьону күн аайы көрөҕүн, типа хаҥаттан күн аайыбын, хаҥа дьону кытта билсиһэн иһэххинэ, ол өттүтүнэн ыарахан этэ. А так ни о чем не жалею, барыта үчүгэй этэ. ЛТХ-м этэҥҥэ ааспыта, чааспын барытын отработайдаабытым, без штрафов, без ничего. Былырыын Азия оҕолоро оонньуу ыытыллыбытынан сибээстээн тутар этэрээккэ 4438 киһи хабыллыбыт. Быйыл 4 тыһыынчаҕа тиийэ ыччаты үлэлэтэр санаалаахтар. Биһиэхэ уруккуттан этэллэрин курдук студеннар этэрээттэрэ диэн школа жизни. Киһи студент опыта суох кэлэн бэйэтин эйгэтинэн булбакка атын эйгэҕэ үлэлээн опыт ылан дьону кытта билсэн бу устудьуоннаан бүтэригэр олоххо бэлэм киһи тахсыахтаах. Ол курдук это биһи холобур учуутал да буоллун, медик да буоллун, биһи кинилэри атын хайысханан үлэҕэ ыытыахпытын сөп буолар. Студент бэйэтэ баҕарар баҕатынан, то есть вожатыйдыхтарын да сөп, стройтрекка үллэхтэрин сөп. Тутуу, саҥардыы, ыраастааһын үлэтэ республика үрдүнэн барар улахан аҥара Дьокуускайга былааннанан турар. Ыам ыйыттан байыастары сүүмэрдээһин уонна үөрэх саҕаланна. Үлэлэр араас хайысханан бараллар. Бу медицинскай даҕаны отрядтар диэннэр бааллар, педагогическай да отрядтар, строительнай да отрядтар. Ол аата оҕолор араас хайысхаҕа үлэлииллэр. Оннуттан бу үлэ биллэн турар хамнастаах, оннуттан оҕолор үлэлиир үлэлиэхтэрин иннилэригэр эмиэ сөптөөх үөрэҕи ааһаллар. Бу курдук устудьуоннар тутар этэрээттэрэ быйыл республика таһыгар Краснодарга, Приморскай, Амурскай, Хабаровскай кыраайдарга, Сахалиҥҥа, Крымҥа, онтон да атын куораттарга үлэлиэхтэрэ-хамныахтара. Нургана Егорова, Тимур Колмогоров, Виктор Дьячковскай. Саҥа күн. Матрена Ивановна Аммосова 1930 сыллаахха Усуйаана оройуонугар Силээннээх нэһилиэгэр колхозтаах бааһынай дьиэ кэргэҥҥэ төрөөбүтэ. Биэс кылаас үөрэхтээх, колхоз производствотыгар 16 сааһыттан үлэлэһэн барбыта. 1944 сыллаахтан 1955 сылга диэри ынах сүөһү пиэрмэтигэр маҥнай ньирэй көрөөччүннэн, онтон ыанньыксытынан үлэлээбитэ. 1955 сыллаахха Социалистическай Яна колхуоска, онтон Усуйаана сопхуоска кэргэнин кытта күөх кырсаны иитэр пиэрмэҕэ кыылы иитээччинэн анаммыта. Матрена Ивановна 1961 сыллаахха биир сыллаах кууруска үөрэммитэ, ол кэннэ пиэрмэҕэ старшайынан анаммыта. Кыыл иитиитигэр билим уонна быраактыка бастыҥ ньымаларын олохтоон туран Биирдии ийэ кыылтан элбэх оҕону ылар иннигэр кини утумнаахтык охсуспута. Ол түмүгэр 1961-66 сылларга 1072 кырса оҕотун эбэтэр биирдии ийэттэн 70 оҕону ылбыта. Аҥаардас кини 1965 сылга судаарыстыбаҕа 17 тыһыынча солкуобай суумалаах күөх кырса тириитин туттарбыта. Итинтэн сэбиэскэй судаарыстыбаҕа биллэр кылааты оҥорбута. 1966 сыллаахха 24 ийэ кырсаттан 255 оҕону ылбыта, эбэтэр биирдии ийэттэн уонтан тахсалыы оҕону. Бу урут өрөспүүбүлүкэҕэ ситиһиллэ илик үрдүк көрдөрүү этэ. Күүрээннээх үлэтин туоһута кини СССР Үрдүкү Сүбэтин Президиумун 1966 сыл кулун тутар сүрбэ иккис күнүнээҕи ыйааҕынан социалистическай үлэ дьоруойун аатын ылыыта Ленин уордьанынан уонна Сиэрипэ өтүйэ Кыһыл көмүс сулус мэдээлинэн наҕараадаламмыта буолар. Үлэ киһини киэргэтэр, үлэнэн дьоллонуохха, үлэнэн киэн туттуохха. Бу курдук үтүө холобурдар Сахабыт сиригэр үксүү турдуннар уонна историяҕа бэйэлэрин суолларын хаалларбыт ытык дьоммут ааттарын-суолларын өрүү өрө тута сылдьыахха. Дьэ, Бүлүүгэ искусство оскуолатын историята 1957 сыллаахтан саҕаланар. Итиэннэ сахаттан маҥнайгы идэтийбит композитор Марк Жирков аатын киэн тутта сүгэр. Күн бүгүн эбии үөрэхтээһини кытта оройуоҥҥа тоҕус филиаллаах, манна барыта алта үстэн тахса оҕо искусство кэрэ эйгэтигэр уһуйуллар. Онтон Чинэкэтээҕи филиал үлэтин-хамнаһын кэлэр материалга көрүөххэ. Тыа сиригэр бастакынан ити 1976 сыллаахха Чернышевскай нэһилиэгэр Бүлүүтээҕи искусство оскуолатын салаата арыллыбыта. Аан маҥнай фортепиано кылааһа этэ, онтон нөҥүө сылыгар баян отделениетыгар оҕолору сүүмэрдээн ылбыттара. Орто оскуолабыт оҕолоро улахан аҥаардара биһиэхэ дьарыктаналлар уонна үөрэнэллэр. Онон үчүгэй диэн биһиги ол бачча үлэлээн кэлэн бараммыт бэйэбит выпускниктарбыт уже кэлэн үлэлээн эрэллэр биһиэхэ. Уонна онтон биһи сыалбыт-сорукпут диэн бу оҕо бары өттүнэн сайдыахтаах диэн элбэх конкурстарга кыттабыт. Новые имена диэн биһи сүрүн конкурспут. Онно бары кытта сатыыбыт. Айанныыбыт, кэлэбит. Онон тула оҕолор элбэх ситиһиилээхтэр. Билигин үлэлии олорор оскуолабыт капитальный ремонт ааһан, билигин кини көрүҥэ тупсан, оҕолор үөрүүнэн-көтүүнэн кэлэн дьарыктаналлар. Оччолорго фортепиано кылааһыттан саҕаламмыт кэрэ эйгэҕэ айан күн бүгүн алта отделениеннан ситиһиилээхтик салҕанар. Үөрэнээччилэр дойду таһымыгар тиийэ элбэх конкурстар кыайыылаахтара, лауреаттара буолаллар. Сэрэ ытык сэргэбит, сибэккиннэн симэммит, симэх нарын ачанан, силик солко намылый, айы далбар чараҥмыт, айхал мичил буоламмыт, саскы далбар үрдүгэр, саргыбытын уруйдан, Тойон кыргыз түһүлгэ, тойук туойан ыллыбыт, күн киһитин көмүскүр, кэмин кэлтин кэллиннэр. Биһи фольклор кылааһыгар хомустуубут, норуот ырыатын ылыыбыт, тойуктуубут, уонна олоҥхолуубут. Василий Осипович Каратаев юбилейыгар биһи модун эр соҕотох олоҥхону толорбуппут. Онно мин харабыл абааһы уола буолбутум. Онно ол олоҥхону ситиһиилээхтик толорбуппут. Мин учууталым Анна Дмитриевна Черкашина биһи үстэ нэдиэлэҕэ сылдьабыт. Манна 2014 сылтан музыка барыбытыгар бырайыак ситиһиилээхтик үлэлиир, итиэннэ республика үрдүнэн бүгүҥҥү күҥҥэ 64 оҕо искусствотын оскуолата баарыттан Бүлүүтээҕи музыкальнай оскуола биэс иһигэр киирэр бастыҥ үөрэх кыһата буолар. Ол курдук хас биирдии филиал үөрэнээччитэ итиэннэ уһуйааччыта Оройуоҥҥа культура, искусство сайдыытыгар кылаатын киллэрэр. Хореография кылааһыгар буоллаҕына миэхэ бу үлэлиирим тухары 30 сыл үлэлээбитим тухары тоҕуһуон оҕону выпустаан таһаардым. Быйыл холобура миэхэ икки класстаахпын. Первый класска быйылгы наборбар уон оҕо баар уонна төрдүс класспар эмиэ сэттэ оҕолоохпун. Онон сыл аайы били сыл көтө-көтө выпустаатахпына миэхэ оҕолор кэлэн манна киирэ тураллар. Миэхэ дьарыктанар оҕолор бу именно үҥкүүгэ эрэ сылдьыбаттар. Кинилэр параллельно бу фортепиано кылааһыгар эмиэ үөрэнэллэр, вокал кылааһыгар эмиэ үөрэнэллэр. Онон ситиһиибит элбэх. Бүлүүгэ искусство оскуолатын историята 1957 сылтан саҕаланар итиэннэ сахаттан маҥнайгы идэтийбит композитор Марк Жирков аатын киэн тутта сүгэр. Күн бүгүн эбии үөрэхтээһин кыһата Оройуоҥҥа тоҕус филиаллаах, манна барыта алта сүүстэн тахса оҕо искусство кэрэ эйгэтигэр уһуйуллар. Саҥа күҥҥэ Александра Хабытчарова. Бүлүүлэргэ итии истиҥ сэлэннээх эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Бу курдук искусство кэрэ эйгэтигэр оҕолорбут, кэнчээрилэрбит уһуйулунаннар инникитин сахабыт сирин искусствотын сайыннаралларыгар бука бары кылааппытын киллэриэххэйиҥ. Онтон дьэ самаан сайын биһиги сахабыт сиригэр тиэргэҥҥэ туҥа миэтэ олордуоххутун баҕарар буоллаххытына, эһиэхэ анаан саха сатаабата суох кинигэ көмө тирэх буолуоҕа. Ол курдук, самаан сайыны көрсө тиэргэни дьэрэкээн сибэккинэн, декоративнай маастарынан киэргэтиэн баҕалаах көрөөччүлэрбитигэр бу кинигэни билиһиннэрэбит. Кинигэттэн эһиги петуния, лилия сибэккини үүннэрии, ландшафтнай дизайн кистэлэҥнэрин билэргэ үөрэниэххит. Саха сатаабыта суох кинигэ саха телевидениетин бастакы этээһин 102 кабинетыгар сарсыарда 9 чаастан 5 чааска диэри эһигини атыылаһаргытын күүтэр. Сиһилии экраҥҥа көстөр нүөмэрдэргэ билсиҥ уонна оттон тускутугар туһаныҥ диэн этэбит. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги кэлэр блокка бу реклама угуйук кэнниттэн сайылык күнүн туһунан сиһилии кэпсэтиэхпит. Бэрт туһалаах уонна көдьүүстээх кэпсэтиини хайаан даҕаны көрөөрүҥ, сэргээриҥ, сэҥээрээриҥ диэн эһиэхэ ыҥырабын диэтим. Үтүө сарсыарданан сонуну салгыыбын. Саха сирин биоһун тыһыынчаттан тахса олохтооҕо табыгастаах куорат эйгэтин тэрийии бырайыагар куоластаата. Манна өрөспүүбүлүкэ 34 нэһилиэнньэлээх пуунун 76 территорията кыттар. Бу туһунан архитектура уонна куорат тутуутун салалтата иһитиннэрэр. Россия президенин көҕүлээһининэн тэриллэр национальнай барыл программата муус устар сүрбэ биирис күнүттэн бэс ыйын 12 күнүгэр диэри ыытыллар. Куоластааһыҥҥа Россия хас биирдии 14 сааһыттан үөһэ саастаах гражданина кыттыан сөп. Онуоха порталга киирэн региону уонна нэһилиэнньэлээх пууну талан баран, сөбүлээбит бырайыаккыт иһин куоласкытын биэриэххитин сөп. Куорат табыгастаах эйгэтин тэрийии программа Саха сиригэр 2019 сылтан үлэлиир. Бу кэм устата 101 уопсастыбаннай сир тупсарылынна. Профориентация 2025 регионнар иккардыларынааҕы дьаарбаҥка быыстапка иккис түһүмэҕэ Дьокуускайга от ыйын алтыс күнүгэр Хомсомуол болуоссатыгар буолуоҕа. Профориентацияҕа ааспыт сылга Алта тыһыынчаттан тахса киһи сылдьыбыта. Абитуриеннар төрөппүттэрин кытта ордук көхтөөхтүк кыттыбыттара. Барыларыгар босхо үөрэх тэрилтэтин сырдатар ыйынньык түҥэтиллибитэ. Быйыл от ыйын алтыс күнүгэр Хомсомуол болуоссатыгар дойду таһымнаах университеттар, институттар, академиялар, колледжтар, техникумнар бэрэстэбиитэллэрэ мустуохтара, кинилэри сэргэ үлэни биэрээччи тэрилтэлэр, профориентационнай консультаннар эмиэ үлэлиэхтэрэ. Саха сиригэр 2900 оскуола оҕото сайыҥҥы кэмҥэ үлэнэн хааччыллыа. Бу туһунан нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуутун киинэ иһитиннэрдэ. Итинтэн биоһынаҕыс оҕо таба иитэр хаһаайыстыбаҕа үлэлиэҕэ. Тустаах үлэ нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуутун тэрийэр программа чэрчитинэн барар. Манна 24 мөлүйүөн солкуобайтан тахса үп тыырыллыбыт. Итини таһынан «Мое трудовое лето» диэн аахсыйа ыытыллара былааннанар. Бу тэрээһиҥҥэ оҕолор үлэ биэрээччилэри кытта көрсүөхтэрэ, профориентацияны ааһыахтара. Санатан эттэххэ, уон аҕыстарын туола илик оҕолор үлэ биэрээччини кытта дуогабар түһэрсэллэрэ сокуонунан бобуллар. Онон сокуоннай саастарын ситэ илик оҕо үлэҕэ киириитэ Үлэ кодексын уопсай быраабылатынан оҥоһуллуохтаах. Саха Якутия даннайынан хүрбөтүө тыллаахха тохсунньу бастыы күнүгэр биһэн тоҕус тыһынча оҕо баар он түттэн он аҕыс саастаатар кырылы. Онно биһи алта халай бесера бырыһанын быйыл кыайан үлүөтэр кыахтаахпыт. Трудовой кодекс бу манна көрөр оҕолору куһаҕан условиялаах үлэҕэ олох ылыахтаахтар манна уураах баар. Доруобуйатынан хааччахтаах оҕолоох дьиэ кэргэттэргэ көмө уонна өйөбүл хаҥыыр. Уус Алданнааҕы нэһилиэнньэ социальнай көмүскэлин биир кэлим киинигэр инбэлиит эбэтэр доруобуйатынан хааччахтаах оҕо төрөппүттэрэ кыттыылаах төгүрүк остуол ыытылынна. Манна кинилэргэ туох көмө оҥоһуллуохтааҕын, сокуоҥҥа уларыйыылар итиэннэ сонун сүүрээн, көһө сылдьан оҕону чөлүгэр түһэрэр киин туһунан кэпсээтилэр. Бу киин Марина Гордеева салайааччылаах пуонда гранын көмөтүнэн арыллыбыт. Үс өрүттээх сөбүлэҥинэн терапевт, педиатр, логопед, психолог специалистэрдээх көһө сылдьар киин улууһу кэрийэ сылдьан 45 оҕолуун үлэлэспит. Мантан ыла өссө да үлэлиир былааннаах. Бу инбэлииттэр реабилитациялыыр логопед набора, психолог набордара, чемоданнара диэн ааттаналлар уонна песочнай терапия. Ону таһынан ДСП-лаах оҕолорго анал көстүүмнэр, ходунуоктар, ити курдук өссө да атын оборудованиелары ылбыппыт. Итинэн биһи көһө микроционнай кииммит бу улууспут нэһилиэктэрин кэрийэн маннык инбэлиит оҕолору иитэр төрөппүттэргэ, дьиэ кэргэттэргэ анал көмө оҥоробут. Оҕолорун социальнай адаптация баралларыгар уонна реабилитацияланалларыгар дьиэ условиятыгар. Россияҕа өйү сайыннарар эрчийэр оонньуулар атыылаһыы элбээбит. Маннык чинчийиини Кубик Рубик оҥоһуллубута биэһин сылыгар даҕатан тэрийдилэр. Ол курдук дойду үрдүнэн маннык оонньуур хас да арааһын, ордук моҕой быһыылаах оонньууру атыылаһыы үксээбитин бэлиэтииллэр. Ааспыт сылга Россия олохтоохторо антистресс оонньуурдарга 4 миллиардтан тахса солкуобайы бараабыттар. Бу инники сыллардааҕар балтараа төгүл үрдүк көрдөрүү. Сарсыардааҥҥы сонуммут итинник, күҥҥүт ситиһиилээх буолун, көрсүөххэ диэри. Аламан күн сыламынан үтүө сарсыарданан буолуохтун күндү сахабыт дьоно-сэргэтэ, саха телевидениетин саамай эрдэһит саҥа күн биэриитин салгыы ыытабын. Бүгүн сахабыт сиригэр Ньукуолун күнэ уонна өрөспүүбүлүкэҕэ сайылык күнэ бэлиэтэнэр. Бу туһунан биһиги кэпсэтиини төрүттүүбүт. Бүгүн устуудьуйаҕа ыалдьыттыы кэллэ Саха Өрөспүүбүлүкэтин тыатын хаһаайыстыбатын уонна ас-үөл бэлиитикэтин миниистирэ Артем Александров. Артем Александрович, үтүө сырдына. Үтүө сырды. Бастатан туран, бүгүҥҥү ытык күммүтүнэн эйигин ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Уонна бу күн суолтатын дьоҥҥо-сэргэҕэ быһааран этиэххэ иҥэрэ. Махтал Дүстүгүл. Онуттан мин бүгүн бэйэм туһааннаах тыа хаһаайыстыбатын министерствотын аатыттан, тус бэйэм ааппыттан, коллектив аатыттан эҕэрдэлиэхпин баҕарабын бүгүҥҥү анал бырааһынньыктаах дьоннорбутун бу Хороҕор муостааҕы иитэн бүгүҥҥү күн үлэни-хамнаһы иилиир-саҕалыыр дьоннорбутугар, хаһаайыстыба салайааччыларыгар, тыа сирин олохтоохторугар эҕэрдэбин тириэрдиэм этэ. Бүгүн Ньукуолун күн, сайыҥҥы күммүт бастакы күнэ. Онон Ил Дархан Айсен Сергеевич бу 2016 сыллаахха сэтинньи алтыс күнүгэр бигэргэппит бу сайылык күнүн бигэргэппит бүгүн күнэ буолар. 2016 сыллаах. Онон бүгүн биһиги Саха сирин олохтоохторо саха төрүт дьарыгын тута сылдьааччылар, хотугу улуустар төрүт дьарыгы бу тута сылдьааччы таба иитиитэ, сылгы иитиитэ, сүөһү иитиитэ бүгүн күҥҥэ бары анал күннээхтэр диэн этиэххэ наада. Биһи түгэнин туһана Ил Дархаммытыгар улахан махталбытын биллэрэбит. Кулун тутар төрдүс күнэ бу табаһыт күнэ, Кулун тутар хүрбэ биир күнэ, һылгыһыт күнэ, уонна бу ыам ыйын хүрбэ иккис күнэ, бу Ньукуолун күн, бүгүн хайылык күнэ, ол эбэтэр ыанньыксыттар уонна бу сүөһү көрөөччүлэр күннэрэ диэн этиэххэ наада. Сахабыт сиригэр күн бүгүн хас сайылык баарый? Бүгүҥҥү күҥҥэ уопсай 309 сайылык үлэлиир былаан үлэлиирэ үлэлиирэ былааннанар. Ол иһигэр буолан сүрбэт сайылык бу туох сайылыга буолар, субай сүөһү көрүүтүн айылыга буолар уонна атыганньык сайылыга. Былырыҥҥы сылга тэҥнээтэхпитинэ үс сыл аҕыс диэхэтэ бырыһыанан элбээһин бар, сүөһү тахсыыта. Бүгүн күҥҥэ ортотунан 16 бырыһыан бу тахсыахтаах былааннаммыт хороҕор мурсаахтан айылыкка бары тахсан тураллар. Уонна бу ый ый бүтүөр диэри 100% бары тахсыахтаахтар улуустар. Хүрбүс улууска бүгүн күҥҥэ айылык үлэлиирэ былааннанар. Ону таһынан Дьокуускай куорат бу эргимтэтигэр уопсайа ыанар ынааҕар буоллахпытына уһайта тыһыынча ыанар ынах тахсан бу өлгөм үүнүү кэмигэр уонна өлгөм ыам кэмигэр үлэни-хамнаһы иилиэхтээхтэр, саҕалыахтаахтар диэн биһиги сыаналыыбыт. Уопсай төбө ахсааныттан ыллахпытына 35 тыһыынча диэн ити ортотунан хүрбэ тыһыынча, хүрбэ бырыһыан, хүрбэ бырыһыан бу уопсай хороҕор муостаах республика хороҕор муостааҕыттан ылар. Ыанньык өттүнэн ылан этэрбит буоллахпытына уопсай ыанар ынахтан ити уһайта тыһыынча диэммит хүрбэ биэс бырыһыан ылар. Онон биһиги бу 2018 сылтан, уһайта сылтан бүгүн күҥҥэ айылыктаан хайысхатынан мероприятие быһыытынан өйөөһүммүтүн ааҕар буоллахпына, то били сылын аайы кыаллыбат бюджет торумуттан, бюджет тугуттан, кыаллааһыныттан барыта көстөр, иилэнэр саҕаланар ол иһин төрдөн тахса мөлүйүөн курдугу биһиги ааҕан көрөрбүтүнэн быһаччы көбөн олорон олорор эбиппит бу сайылык тутуутугар уонна суол-иис тутуутугар буоллун, уот тардыытыгар буоллун. Дьигити уот тардыыта, суол-иис оҥоһуллуута эмиэ улахан суолтаналар буллаҕа дии бу сайылык инникитин хайдах курдук туруктаах үлэлииригэр. Аны туран дьэ Сахабыт сиригэр хомойуох иһин былыргыга тэҥнээтэххэ хоноҕор муостаах итиэннэ сыспай сиэллээх ахсаана биллэ аччаата диэн үгүс дьоннор этэллэр. Онон бу маны бохсууга бу инникитин Ынах уонна сылгы ахсаана аҕыйаабатын туһугар туох-туох кэккэ үлэлэр ыытыллаллар? Сүөһү ахсаанын түһүүтэ республика үрдүнэн отто баар буолла дии. Сылын аайы сүөһү ахсаана түһэр, онуттан бүгүн күҥҥэ Бу сүөһү ахсаанын аччааһынын тохтоторго сыаллаах сыалламмыт соруктаммыт үлэлэр биһи государственнай программабыт нөҥүө бу улуустарга тириэрдии полномочията тиэрдиллибит полномочиятын даҕаны кэҥэтии хаҥатыы да өттүнэн үлэ-хамнас иилэнэр хааланар. Онтон кооперация тула мустан, кооперация нөҥүө хотоннору тутан, кооперация ситимин нөҥүө сайылыктары тутан, иилээн-саҕалаан үлэрэ нөҥүө кыайыах бу улахан фермердэр тула мустан тоҕо бүгүн сааһырбыт киһи сүөһүтүн эһэрин ким да тохтотор кыаҕа Ол же курдук сааһырбыт фермер бэйэтэ кини хаска ыччата кэнниттэн үлэтин иилиир-саҕалыыр ыччата суох буоллаҕына кинини эмиэ ким да тохтотор кыаҕа суох. Онно сөпкө өйдүөххэ наада. Бүгүн оттон бу ортотунан сайылык үлэлиир хамсыыр дьоннорбут ахсааннарын этэн аһарар буоллахха балтараа тыһыынча кэриҥэ киһи үлэлиир. Сайылыкка тахсан ол иһигэр 600 тахсата бу аҥардас ыанньыксыттар үлэлииллэр. Ону таһынан, конечно, бу дьону сэргэни дьоннорун сэргэлэрин кытта тахсыбыт биһиги каникул кэмигэр оскуолабыт оҕолоро кинилэр бу үлэлиир хамсыыр сайылыкка үлэлиир хамсыыр дьоннорбут оҕолоро уонна сиэттэрэ хос сиэттэрэ бу үгэс быһыытынан көмөлөһөн ийэлэригэр аҕаларыгар илии атах буоланнар бу үлэннэн иитиллии биир сүрүн биһиги бэйэбит ньымабыт буолар уонна биһиги бэйэбит культурабыт биир хайысхата буолар диэн этиэххэ наада. Ыччат бу төрүт үгэскэ ынаҕы сүөһүнү иитиигэ таласпата сүрүн төрүөтэ эн туох дии саныыгыный? Уоннаттан итиннэ тугу гыныахха сөбүй? Оттон билигин кэмэ атын буоллаҕа дии. Урут биһиги хопкурсанньык диэн олорор кэмнэригэр өйдөбүл даҕаны уонна политика даҕаны олус атын этэ. Билигин бу телекоммуникационнай система сайдыыта, балысхан сайдыы, интернет киириитэ, төлөпүөннэр, гаджеттар бу оҕону аралдьытар элбэх буоллаҕа дии. Ол иһин үлэнэн иитиини иитии хайысхата бүгүн бүгүн күҥҥэ бу аҥардас тыа хаһаайыстыбатын министерствотын эрэ кыһалҕата буолбакка киниэхэ хоҥноммокко бу хас биирдии тыа сиригэр олорор дьонтон төрөппүттэртэн агропрофилированнай диэн ааттаах школаларбытыттан политика быһыытынан бу үлэлэнэн уопсайынан оҕо үлэннэн иитиллэн үлэннэн толкуйа үөскээн бүгүн күҥҥэ олоҕу сөпкө олорорго санаата оноото күүстээх бөҕөх буоларыгар үлэ-хамнас уонна политика оннук тэҥҥэ барыан наада. Аныгы кэм сайылыга эн санааҕынан, баҕа санааҕынан, хараххынан хайдах буолуохтааҕый? Оттон олох хаамыытынан, олох сайдыытынан барыта сатаныахтаах уонна ситиһиллиэхтээх диэммит биһиги сыаналыыбыт. Ол эбэтэр коммуникация киириитэ, холобур, дизельнай станциянан ыаҥҥын хайдахтаан үчүгэй себестоимостка уонна качество тахсыбаккын буолла. Ол эбэтэр уот ситимэ. Ол иһин бүгүн күҥҥэ ити мин этэн аһарбыт 309 сайылыгым үгүс өттө бу урукку эбиэскэ кэмнэргэ тутуллубут сайылык оннулар. Ол эбэтэр суол-иис омооно баар сиригэр, техника тиийэр сиригэр, ыаммыт үүтү ыларга сөптөөх условия тэриллибит сиригэр уонна уот-күөс баар сиригэр. Ону уот-күөс суох сирдэригэр биһиги оттон бүгүн күҥҥэ бу Якутэнерго компанияны кытта кэпсэтэммит уопсай торумнаһаммыт чэпчэтиилээх үлэни-хамнаһы уонна мероприятиены тутуһаммыт уот тириэрдиитин улууһу кытта тэҥҥэ маннык сомоҕолуу тутаммыт иилээн-саҕалаан бу айылыктарга уот тиийиитин ситиһэ сатыыбыт. Онон условия баар буолуохтаах, олорор условия, суунар-тараанар условия, көрүө-хаһаа, техника уонна саҥа технология. Биһи үрдүк качестволаах продукцияны ыларга ирдэбил сылын аайы үрдээн иһэр, федеральнай ирдэбиллэр үрдээн иһэллэр. Онон биһиги онно эппиэттэһэр курдук үлэни-хамнаһы технология киириитин ситиһиэхтээхпит. Оччоҕуна эрэ биһиги ыччаты чугаһатыахпыт, интерес баар буолуо, оннуттан эппиэттэһиэхпит диибин, качество эппиэттэһэр буолуохпут наада. Кэскиллээх баҕа санааҕар кыттыһабын. Онуттан сахабыт дьоно бары даҕаны өйүүллэрэ буолуо дии саныыбын. Онуттан түмүккэ көрөөччүлэргэ бүгүҥҥү сайылык күнүнэн баҕа санааҕын. Оттон мин көрөөччүлэргэ тыа сирин олохтоохторугар сүрүннээн уонна бу сүөһүнү иитээччилэргэ, хаһаайыстыба салайааччыларыгар уонна сүөһүтэ да суох буоллар бу баҕа санаа быһыытынан үтүө санааны илдьэ сылдьар дьоҥҥо мин баҕарыам этэ биһиги быйылгы сылбыт биһиги сайынтан тугу кэтэһэбит сайынтан биһиги кэтэһэбит өлгөм үүнүүнү уонна өлгөм ыамы бүгүҥҥү бырааһынньык бу айылык бырааһынньыга үтүө түмүктэрдээх астын бүгүн остуолгаттан сүрүн аһылык алаадьы быппах уонна кус кус минэ бу мантан ордук аһылык бүгүн суох үчүгэй баатык бүгүн күн атааран сайыҥҥы кэммит төһө даҕаны кураан буоллар өптөөх оппутун ыламмыт бу иҥэмтэлээх аһылык хааччынаммыт быйылгы сайыҥҥа өлгөм өт үүт ыанар кэмигэр элбэх үүтү ыан дохуот ахсан үлэни-хамнаһы үчүгэй саҕалыахха диэн уонна барыгытыгар бу сайыҥҥы сайын бастакы күнүнэн Ньукуолун күнүнэн сайылык күнүнэн тыа сирин олохтоохторун барыларын ис сүрэхпиттэн туох да кэтэх санаата суох эҕэрдэлиибин да сөтөгүл. Артем Александрович, улахан махтал бүгүн сарсыарда биһиэхэ кэлэн сиһилии кэпсээбиккэр, бүгүҥҥү күн суолтатын быһаарбыккар, уоннаттан өрүү даҕаны эһиги министиэрсибэҕит үлэтэ таһаарыылаах буоллун диэн. Эһиэхэ махтал, ыҥырбыккытыгар. Махтал. Кини көрөөччүлэрбит Арассыыйа Дьоруойдаах Таатта улууһун Дьүлэй нэһилиэгин олохтоохторо Кыайыы күнүн өрө көтөҕүллэн бэлиэтээтилэр. Ааспыт кэми ахтан санаа ааһар мал-сал, норуот маастардарын үлэлэрэ киэҥ сэҥээриини тарта. Быыстапка туһунан нэһилиэк олохтоохторо тэттик матырыйаалы устан ыыппыттара, онно сэргэххэ. Бу быыстапка курдук норуот маастара Вера Ивановна Аянитова оҥорбут истиэнэтин көрөбүт. Биһигиттэн бу Дьүлэй нэһилиэгиттэн барыта 83 киһи сэрии фронугар аттаммыта. Бионча киһи сэрии толоонугар хорсуннук сэриилэһэн хаалбыттара, онтон ордубуттара отуттан тахса киһи дойдутугар кыайыы көтөллөөх эргийбиттэрэ. Сэриигэ кыттыбыт, сэриигэ хорсуннук сэриилэспит дьоннорбутун норуот маастара Изабелла Александровна Алексеева бу кус түүтүттэн оҥорбут оҥоһуктарыгар көрөбүт. Тыылга үлэлээбит биһиги 340-тан тахса киһи уонна сэрииттэн төннүбэтэх, сэрии толоонугар өлбүт, үлэ фронугар сылдьыбыт 38 дьоннорбутун эмиэ бу үйэлэргэ умнуллубатын диэн кинигэ таһаараммыт, кинилэр ааттарын эмиэ үйэтитэн, үйэ тухары бу эмиэ бэрт өйдөбүнньүк кинигэ буолан биһиэхэ билигин баар оҥоһуллубута. Эһиги иннигитигэр эйэлээх олоххо анаммыт экспозицияны көрөҕүт. Бу тыыл ветерана Захарова Мария Иннокентьевна тутта сылдьыбыт иистэнэр массыыната. Биһиги нэһилиэкпитигэр аан бастаан кэлбит массыыналартан биирдэстэрэ буолар. Эһиги иннигитигэр биһи нэһилиэкпит киэн туттар ырыаһыттара, үҥкүүһүттэрэ Огучарова Мария Николаевна билигин 94 саастаах уонна Ермолаева Мария Яковлевна тутта сылдьыбыт балалайкалара уонна биһиги нэһилиэкпит биир киэн туттар баяниһа Слепцов Николай Романович тутта сылдьыбыт баяна. Онтон салгыы бу сэрии кэнниттэн 70-ус, 80-ус сылларга тэрилтэлэргэ баар пианиноны көрөҕүт. Манна Ленин бюһа уонна бу эйэлээх олох туоһутун патефон. Биһиги Дьүлэйбит нэһилиэгэ бу маннык бэйэтин үрдүк таһаарыылаах үлэтинэн-хамнаһынан, үчүгэй үөрэҕинэн, ону таһынан Максимов Радимир Дмитриевич Бурхаат Россия геройдаах уруйдаан-айхаллаан Кыайыы 80 сылын көрүстүбүт. Аҕам балаанан Прокоп Алексей Прокопьевич сэрии кыттыылааҕа үйэтин тухары учууталлаан олорбута. Кини төрдөн биир сыллаахха баран баран төрдөн төрдөн алтаҕа эргиллэн кэлбитэ. Онно сэриигэ сылдьыбытын барытын кэпсиир этэ. Онно онно Куприянов Семен Николаевич диэн киһини кытта уоттан аахара олохтооҕун кытта үстүү көстүбүттэр эбит сэрии ходуга сылдьаннар. Онтуорун кэпсэтэллэр этэ. Уонна бу кини учууталлааһа дьыбыт бу хороһуунката баар манна дьэ кини үлэлээх сылдьан барытын хуруммут докуменнары манна биһиги харыстаан уура сылдьабыт. Бу манна кини наҕараадалара бааллар. Манна манан кини бэйэтэ хурунан сэриигэ сылдьан ханна хайдах айаннаах сылдьыбытын манна барыта хуруммут күчү бу буохуната баар манна Төһө хас километр биэрэстэн айаннаан кэлбитигин бу манна барыта курууга сылдьар бу. Ханнык туохтар. Бу кини манна куруннара диэн манна механна барарахан куруннар киһи хуу обул. Хаха херигер диэх сөп. Автобиографията бу бу бар. Манна эмиэ ханна сылдьыбытым уонна ханна хаалсыбаах үлэлээбитэ барыта хоруга сылдьар. Чыыга тутта чыыга тыа диэри. Бииргэ төрөөбүт быраата Николай Прокопьевич сэриигэ баран хураҕы хитан хаалбыта. Ону мин туохха хуруйбутум. Итан уһан бэһис сыллаахха этэ Бу центральный аккы музейга хуруталаабытым. Бу манна бу аадырыстабаалар манна хуруйбутум. Хуруга хуох иттиден, эппиэт да туохта кэлбэтэҕэ. Сэриигэ сылдьан суруйбут суруга бу баар. Кини тугунан бу былыргы урукку алфавитынан суруйбут. Манна бу кэргэнэ Ольга Степанова диэн суруйар. Түөрдэн үһүс сылга сурук бу. Биһиги билиҥҥээде харыстабыра сылдьыбыт. Билисен дуураһаҕынан моһотоҕугар эбит тугу суруйбут. Оҕон бэйэ сылаха катаккыбыта. Бу маннык кинини билэргит буолаарай дии. Ону мин аны аҕабар мааныннатаммын аҕам бу баар. Мааныннатаммын суруйбутум. Ону эппиэтэ туохтаабыттарын дьон элбэх киһи суруйар, онон ким аймаҕа буолара биллибэт. Манна бу ханнык куораттан ханна төһө биэрэстэн айаннаабытын барытын суруйбут. 13-11 сыйга түөрдэн биэс сыллаахха Рязаҥҥа, онтон ити сыл Орехово куоракка, онтон 15 чыһылаҕа Москваҕа Орехово сылдьыбыт, кэлбит, онтон 16-ка 45 сыллаахха Горькайга, манна барыта уруга дьэ Молотов куоракка дьэ барыта суруйар. Уонна бу биһиги биһигини митээ оҕолор урукку оҕо ыарахан буолан тымныйан ыалдьан уох буолбуттарын төрөөбүт тугунан туохтара баар. Ону хаалсыбаахыт төннүбүттэрин барыта бу уура сылдьабыт. Онно соня хаҕарын уохтаахтарын барыларын быйылгы Сылынан сэрии аҕуон сылынан кыайа оҕуон сылынан туолбутун барытын итиитик истиҥҥэ эҕэрдэлиибит уонна оҕолор эдэр ыччаттар уонна төрөппүттэр оҕолоргутун хаманнык бу биһиги курдук барытын ууран харыстаан сылдьыҥ диэн биһиги этэбит ыҥырабыт. Өссө төгүл Сахабыт сирин олохтоохторун быйылгы Кыайыы 80 сылынан истиҥник ис сүрэхпититтэн Саҥа күн биэрии редакциятын аатыттан эҕэрдэлиибит. Ким да умнуллубат, туох да умнуллубат, өрүү үрдүбүтүгэр күөх халлаан, эйэлээх олох турарын туһугар бука бары туруулаһыаххайыҥ, ийэ дойдубут туһугар күүскэ үлэлиэххэйиҥ-хамсыаххайыҥ диэн ыҥырабыт. Таатта улууһун Дьүлэй нэһилиэгин ытык олохтооҕун Аянитова Вера Ивановнаны күн күбэй ийэбитин, эйэҕэс эбээбитин маннык кэрэ сир-дойду уһуктар тыллар үтүөкэн кэмигэр айыылартан айдарыллан кэлбит кэрэ мааны күҥҥүнэн 86 сааскын томточчу туолбуккунан истиҥник эҕэрдэлиибит. Ол иһин да кэрэни өйдөөн көрөн, ону таҥаска быысыбайдаан, оҕуруоннан өҥү-дьүһүнү дьүөрэлээн, кыбытыктаан киэргэтэн араас кэрэ кэрэни айаҕын барыбытын үөрдэҕин. Өссө да бу курдук сканди хаамыыгынан, сэрээккэҕинэн, иискинэн дьарыктанаргынан күн солото суох чэгиэн сырыттуу диэн баҕарабыт. Сиэннэр, хос сиэннэр минньигэс мичээрдэрэ олоххун киэргэтэ, манньыта турдуннар таптыыбыт, сылдыыбыт, кууһабыт диэн суруйаллар. Биһиэхэ өссө иһитиннэриилэр киирэллэр. Күндү сиэн балтыбын Иванова Миленаны, Айсенаны алта сааскын туолбуккунан эҕэрдэлиибин, баҕарабын дьоллоох оҕо сааһы, үтүө-мааны киһи буоларгар эбээ Аана диэн суруйаллар. Үтүө сарсыарданан саҥа күн ыытааччылара, күндү көрөөччүлэр, ураа, эбэбит этэҥҥэ ааста, сииттэлэр үөрүүбүт улахан, Сииттэбит бөһүөлэгин олохтоохторун ааттарыттан итии истиҥ эҕэрдэбитин ыытабыт, түгэнинэн туһанан Ньукуолун бырааһынньыгынан Сахабыт сирин олохтоохторун эҕэрдэлиибит. Бу курдук үтүө сонуннар үксүү турдуннар, Сииттэбит дьонун-сэргэтин бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ күүтэбит, барыта этэҥҥэ эрэ буоллун диэн суруйаллар. Маны курдук иһитиннэриилэргитин эһиги эмиэ ыытыаххытын сөп. Быһа пиир кэмигэр быыс бириэмэ буллахпына ааҕан иһитиннэрэргэ бэлэммин. Куйаар ситим нүөмэрин бэйэҕитигэр сурунан ылыҥ уонна саҥа күн биэриитэ буолла даҕаны, хайаан даҕаны сонуҥҥутун үллэстиҥ. Биһиги салгыы барабыт. Учуутал сырдыкка сирдиир бастыҥ доҕор, үтүөҕэ уһуйар күндү киһи. Биһиги биир идэлээхтэрбит Мирнэй оройуонугар биир ытыктанар учууталы кытта көрсөн кэпсэттилэр. Көрүөххэйиҥ. Светлана Ивановна Егорова уһун кэм устата оҕо ыччат сайдарын туһугар уһун кэмҥэ үлэлээбит ытыктанар киһи. Тыаҕа үөскээбит оҕо Бүлүүгэ үөрэнэн уһуйааччы буолар ыралааҕа. Ол баҕа санаатын олоххо киллэрэн, алын сүһүөх учууталын идэтин баһылаабыта. Салгыы үрдэтинэн Магадан үрдүкү оскуолатын бүтэрэн төрөөбүт түөлбэтигэр үлэлии кэлбитэ. Учуутал киһи үлэһит буоллаҕа Үлэһит күннэри-түүннэри үлэлээн, тэтэрээт бирибиэккэлээн, учебнига ааҕан, кинигэ ааҕан, тэтэрээт бөҕөтүн куча олох иилэн ылбат суруктары ааҕаҥҥын сыаналаан оҕолору үөрэтэҕин буолла. Үлэһит уонна олоххо көхтөөх учуутал үлэтэ үтүө түмүктэрдээх буолар. Светлана Ивановна үлэ киниискэтигэр биир эрэ суруктаах. Ол курдук, төрөөбүт дойдутун оҕолорун сайдыытын туһугар үгүс сыллар устата үтүө суобастаахтык үлэлээн кэллэ. Тыа киһитин сиэринэн, учуутал сыралаах үлэтин быыһыгар бэйэтин кэмигэр дьиэ кэргэн, хаһаайыстыба тэринэн олорбута. Киһи эбии дьарыктаах, интэриэстээх буоллаҕына, тирэхтээх буолар диэн санаатын үллэстэр. Мин дьиҥнээх тыа учууталабын. Сайын туран оттоон да барабын. Ынахпын ыан да барабын. Сүөһү үлэтэ үчүгэй. Мин хастаһыл ынах туппутум. Үлэ учууталлыы учууталлыы иһин биир оҕонньорум көмөлөһөр. Үчүгэй сүөһүлээх олор. Аһыҥ таҥаһыҥ барыта баар бэйэҕэр. Хас биирдии учуутал олоҕу кытта тэҥҥэ хардыылаан, үөрэнээччини кытта ыкса сылдьара кыайыларга кынаттыыр. Ону тэҥэ хас биирдии үөрэнээччи ураты. Үлэтигэр бэриниилээх учуутал оҕо дьоҕурун таба тайанан, сөптөөхтүк сыһыаннаһан, хайдах баҕарар чочуйан киһи гынан таһаарыан сөп диэн санаалаах. Спордунан дьарыктаналларын мэлдьи суохтааччыбын обязательно. Вот. Ыалдьыбат оҕо үчүгэйдик үөрэнэр. Сотору-сотору ыалдьар оҕо көтүтэр элбэҕи. Инньэ гынан мөлтүүр үөрэҕэр хаамай доруобуйалара наада. Билигин да оҕолорум кэлэ тураллар, үөрэппит оҕолорум. Светлана Ивановна кыыһа Лира Владимировна Егорова отуттан тахса сыл үөрэммит оскуолатыгар нуучча тылын, литературатын учууталынан үлэлиир. Кыратыттан ийэтин холобур оҥостон уһуйааччы буолар баҕа санааламмыта. Учуутал идэтигэр алтыс кылаастан саҕалаан ийэтигэр тэтэрээт бэрэбиэркэлэһэн уһуйуллан саҕалаабыта. Пиши аккуратно диэн уруйбутум. Онтон буоллаҕына туох эбит биир кылаабыппын аккуратно диэн биир күн уруйбуппун онно хас да тэтэрээккэ онно просто кэһэппитэ миигин он ото уруккут кырабыттан олох учуутал эрэ буолабын диир этим справедливость киһи оҕону бартан оҕолоро барыларын маннык куһаҕан үчүгэй диэбэккэ тэҥҥэ илдьэ сылдьыахха наада. Уонна ханнык баар оҕоҕо иһин биир көмөлөһүөххэ наада оннук оҕо. Ийэ дойдубут кэскилэ кэнчээри чаппыт үүнэн-сайдан, иитиллэн тахсарыттан быһаччы тутулуктаах. Онуоха сүрүн оҥкулу дьиэ кэргэн оскуолатын таһынан учуутал уурар. Светлана Ивановна Егорова курдук талбыт идэтигэр бэриниилээх, биһиги кэммит дьоруойа, оҕо, ыччат сайдарын туһугар күн бүгүҥҥэ диэри сүбэ-ама, үтүмэн уопутун үллэстэ олороро үтүө холобур буолар. Сардана Худагизова, Байдан Филиппов, Саҥа күн, Мииринэй, Дьокуускай. Ыам ыйын сүүрбэтиттэн бэс ыйын уон күнүгэр диэри билигин түбүктээх хортуоппуй олордуу кэмнэрэ саҕаланнылар. Хортуоска эмиэ тыыннаах организм. Кини тымныйар. Бу сорту кэнники сылларга мин наһаа сөбүлээтим. Уонча хонугунан быгара булу. Түргэн Сылааска сытар буоллаа кини. Алта, сэттэ, аҕыс кутууну оҥоробун сайын устата өлгөмнүк. Тэпкэлиирбэр бу арыыктарбын өссө дириҥэтэн биэрэбин. Араскыта үөһэ буолуохтаах. Түргэнник быктын диэн компоһу тэлгэтэбит. Обурдук уурталаан кэбиһэбит. Бастакы хортуоппуйу иһиир саҕа минньигэс ас суох буолар дии. Оннук. Күн дэлэ биэриигэ күндү көрөөччүм соргу дугуй буолуохтун. Ыам ыйын сүрбэ төрдүс күнүгэр күнүс биир чаастан Саха телевидениетин ханаалыгар күн дэлэйэ биэриини көтүппэккэ көрүҥ сэргээҥ сэҥээриҥ. Күндү көрөөччүлэрбит саҥа күн биэриитин эмиэ көтүттүмэҥ, саҥа чааска көрсүөхпүт. Биһигини кытта бииргэ буолуҥ элбэх кэпсэтии баар буолуоҕа. Хобордооххо алаадьы саһаччы буһар, остуолга кус миинэ турар. Ол аата Ньукуолун күнэ үүнэн Сахабыт сиригэр чээлэй күөх сайыммыт эргилиннэ. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит саҥа күн биэрии бүгүҥҥү таһаарыытын салгыы ыытабын. Устуудьуйаҕа үлэлиибин Аскалон Сэмэнэп. Уонна оттон бука барыгытыгар ааттаах үчүгэй настырыанньаны таһаарыылаах, ситиһиилээх үлэ күнүн баҕарабын. Халандаары арыйбыппыт бүгүн ыам ыйын 22 күнэ, сэттиэлэбит күнэ чэбэр күн, чэппиэр буолар. Бу сарсыарда итиэннэ күнүс Сахабыт сиригэр хайдах халлаан туруга туруоҕай, көрүөххэ, сэргиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 10 кыраадыс сылаас этэ, күнүһүн 17 кыраадыска тиийэ сылыйыаҕа. Илиниҥэр улуустарыгар 11-19, соҕуруу улуустарга 4, 10, Бүлүү сүнньүнэн 6, 15, Өлүөнэ алын тардыытынан 8, 13, арҕаа улуустарга 5, 15, Халмандиир улуустарыгар 4, 13, Дьааҥыга сарсыарда 6 чааска 8 градус сылаас, күнүһүн 14 градус сылаас буолуоҕа. Хотугулуу-арҕаа улуустарга сарсыарда 1, онтон күнүһүн 4 градус сылаас буолуо диэн иһитиннэрэллэр. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 12 градус сылаас этэ, салгын баттааһына 759 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 3 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүс Дьокуускайга синоптиктарбыт сабаҕалыылларынан 19 градус сылаас буолуоҕа. Сайыҥҥы каникул кэмэ чугаһаата, оҕолоргут сынньалаҥнарыгар үҥкүүнэн дьарыктаннахтарына хайдаҕый? Ол туһунан биһиги бүгүн эһиэхэ анаан кэпсиэхпит. Инсайт үҥкүү академията биһиэхэ ыалдьыттыаҕа. Итиэннэ бэрт сотору кэминэн Сэргэлээх утра култуура киинигэр «Я Родина» диэн сүрдээх үчүгэй улахан программалаах кэнсиэр буолаары турар. Уонна дьэ бүгүҥҥү күммүтүн көрсөммүт, бириибит түмүгэр саҥа ырыаны тойугу истиэхпит, эдэр ыччаттар кэлэннэр бэйэлэрин айар үлэлэрин уонна саҥа ырыаларын билиһиннэриэхтэрэ. Онтон дьэ бу түгэҥҥэ Сахабыт сирин сүрүн сонуннарын көрүөххэ. Үтүө сарсыарданан эфиргэ сонуннар студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Госдумаҕа тус физическэй картаҕа көмө харчыны хомуйары бобоору гыналлар. Онуоха үбү хомуйааччыларга бааҥҥа анал счеттары арыйары, итиэннэ харчы ыытааччылар ааттарын-суолларын реестргэ киллэрэн, государственнай өҥө порталын нөҥүө регистрациялыырга модьуйуохтарын сөп. Тус картаҕа харчыны ыытыы аадырыстаммыт киһиэхэ тиийэрэ мэктиэлэммэтин бэлиэтээтилэр. Экспердэр сис кэмитиэт көҕүлээһинин өйүүллэрин биллэрдилэр. Роспотребнадзор тас дойдуга тахсааччыларга сэрэхтээх буолуу сүрүн быраабылатын санатта. Сыл ахсын тас дойдуттан араас ыарыыны аҕалыы биирдии-иккилии түгэнэ бэлиэтэнэрин биэдэмистибэҕэ эттилэр. Чуолаан Таиландтан уонна Вьетнамтан сынньанан кэлээччилэргэ денге лихорадкатын, ону сэргэ Африкаттан малярияны аҕалыы дөрүн-дөрүн бэлиэтэнэрин иһитиннэрэр. Онуоха специалистэр инфекцияны сэрэтэр быраабыланы өссө төгүл санаттылар. Бастатан туран тас дойдуга сынньана барааччы корь, брюшной тиф утары быһыыны ылара наада. Итиэннэ тус гигиена быраабылатын тутуһуу эмиэ хас да инфекцияны сэрэтиэн сөбүн эттэ. Илиини кичэйэн суунуу, ыраас иһэр ууну атыылаһыы, саарба хаачыстыбалаах астан аккаастаныы. Тас дойдуларга тахсарга оттон биллэн турар бастакы очередынан киһи личный гигиенатын тутуһуохтаах, часто илиитин суунан дьахтаах, ууну булгуччу фабричный упаковкаттан иһиэххэ наада. Холобура, сырой ууну крантан иһин мээнэ иһиллиэ уохтаах. Морепродукт обязательно барыта термическая обработканы ааспыт буолуохтаах. Барыххыт иннигэр бу дойдуга ханнык ыарыылар баалларый диэн интэриэһиргиэххэ наада булгуччу. Оҥоһуу өй баһаары сэрэтэргэ көмөлөһөр. Эдэр учуонайдар ойуур баһаарын кэтээһиҥҥэ саҥа бырайыак оҥорон эрэллэр. Wildfires.ru диэн сайтка киирэн баһаар ханна буола турарын көрүөххэ сөп. Онуоха сайт сыһыарыытыгар 2021 сылтан саҕалаан дааннайдар хомуллан киирбиттэр. Хамаанда бу бырайыагы күн ахсын уларытан, тупсаран биэрэр. Ол курдук, аны ойуур баһаара хайа хайысханан, хас гектар иэннээх сиргэ тэнийэн сөбүн сабаҕалыыр кыахтаныаҕа. Ханна баһаар буола турарын көрүөххүтүн сөп. Туох араас фильтрдар бааллар, онон фильтрдары талаҥҥыт прогноз чини баттаатаххына үс күҥҥэ. прогноз көрөххүтүн сөп баһаар хайа диэки барыаҕын сөбүн. Онна прогнозтуур модельбыт точноһын улаатыннарыахпытын баҕарабыт. Онна тун элбэх киһи туттарын, онна эбии били баһаардар игин аҕа иһигэр буолбатыннар диэммит. Саха сиригэр ыам сүрбэкки сүрбэ биэс күнүгэр салгын температурата нуорматтан 5-7 кыраадыһынан үрдүүрэ сабаҕаланар. Халлаан сылыйыыта Россия 19 субъегар күүтүллэр. Оттон дойду хотугулуу-арҕаа регионнарыгар бу өрөбүллэргэ эмиэ лаппа сылыйыы. Онуоха манна салгын температурата 21-25 кыраадыска тиийэ тахсыа диэн бэлиэтииллэр. Оттон хотугулуу-илин Иркутскай уобаласка төттөрүтүн сөрүүкү, түүҥҥү тоҥоруулар саҕаланыахтара. Бүгүн саха дьонугар саамай кэтэһиилээх Ньукуолун күнэ. Сапсаҕаттан уһун тымныы кыһын кэннэ күөххэ үктэниини, сайыны көрсөр үтүө үгэс буолар. Бу күн хас биирдии ыал ас маанытын тардан, дьиэ кэргэнинэн түмсэн, дьиэни-уоту ыраастаан, алҕаан, самаан сайын кэлиитин уруйдуур. Үгүс дьон айылҕаҕа сынньана тахсан, сахалыы сиэри-туому тутуһан, сир-дойду иччитин айах тутар, бу күн алаадьы, саламаат астанар, кус минэ буһар. Саха балета Россия сыанатыгар дьон-сэргэ биһирэбилин ылар. Челябинскайга ыытыллар норуоттар икки ардыларынааҕы бэстибээлгэ опера уонна балет тыйаатырын труппата «Геометрия движения» уонна «Сияющий камень» диэн испиктээкиллэри көрдөрүү. Даҕатан эттэххэ, «Сияющий камень» туруоруу «Золотая маска» диэн Россия сүрүн театральнай бириэмийэтин сэттэ номинациятыгар тиксибитэ. Саха баай культуратын көрдөрөр этнобалет Москваҕа ыам ыйын 31 күнүгэр туруоҕа. Бу чааска сонуммут итинник, күммүт ситиһиилээх буоллун. Бүгүн Ньукуолун күнэ саха дьонугар-сэргэтигэр сүрдээх улахан суолталаах бырааһынньык. Күөххэ үктэнэр үтүө күммүтүгэр ытыктыыр киһибит Сыдьаайа бэйэтин алгыһын, сүбэтин-аматын тиэрдэр көрөбүт. Аламай күн сыламынан, дьэ бүгүн биһиги Ньукуолуҥҥа сайыҥҥы күҥҥэ үктэннибит. Онон бүгүҥҥү үтүө-мааны күҥҥэ бар дьоммор үгүрү-сүгү сүгүрүйэн туран, бүгүҥҥү үтүө күн сылама сырала, ырааһа, сырдыга, бука барыта алгыһа, арчыта эһиэхэ ананнаҕа буоллун. Оттон былыр-былыргаттан биһиэхэ саамай күүстээхтик бу күөххэ үктэнээһиҥҥэ уһун унньуктаах кыһын кэнниттэн дьэ бу хүндэ улахан үөрүү буолар. Бэҕэһээ оттон эһиги бу Ньукуолун чэчиринньигинэн алаадьы бөҕө астанан, саламаат, бу кус минэ дьэ ыргыччы буһарынан бэҕэһээ чэчиэнньигин ыллаххыт дии. Оттон былыр бу ордук суолтата диэн былыр оттон дьоммут-сэргэбит барахсаттар биһи өбүгэлэрбит бу аас-туор олоххо олорор дьоннор бу кэми ордук үчүгэйдик чугастык ылыналлар этэ. Бу билигин биһиги ыам ыйыгар, Иэйэхсит ыйыгар үктэнэн олоробут. Иэйэхсит барахсан дьэ билигин бэйэтин кыыһын Аан Алахчын хотуну дьэ хонуустан хаамтаран сэгэлдьитэн кини хас биирдии таарыйбыт ото-маһа көҕөрөн киирэн барар. Кини дыгыччы дыгыйа үктэммит сириттэн туох даҕаны баай-дуол уйгу-уйаҥ барыта үүнэн таххаар. Уонна кини Хүндөөчүй Дмитриевича хайыспыт сиригэр дьол-соргу түстэнэр диэн былыр-былыргаттан оннук итэҕэл баар. Иэйэхсит барахсан бу киһиэхэҕэ барытыгар үтүөн үчүгэй сырдыгы-ырааһы, харыстаас, көмүскэс буолааһыны, бэйэ-бэйэҕэ үчүгэй мааны сыһыаны кини ирдиир. Биһиэхэни киһини барытын аар айылҕалыын ситимнээн кини бу киһи этин-сиинэ чэгиэн-чэбдик буоларыгар, тоҕо диэтэххэ, киһи барахсан бэйэтин эйгэтэ айылҕа эйгэтин кытта биир тутуллаах буолан киһи төһөнөн харыстыыр айылҕаны, төһөнөн элбэхтик айылҕаҕа сылдьар, оччонон доруобай буолар. Ону таһынан оттон биллэн туран биһигини бэйэбитин бахас биирдибитин тула өттүбүтүттэн төгүрүччү сылдьан эрэ көмүскүүр харыстыыр. Ол иһин дьэ бу үтүө оһолго-моһолго түбэспэт, мээлэ ыараханы тулуйар киһини бу иэйэхситтээх киһи диэн ааттыыллар эбэтэр бүтүн оҥоһуулаах киһи диэн былыр-былыргаттан сахалар кинилэри ааттыыллар. Ону таһынан иэйэхсит ырааһы чэнчиһи сөбүлүүр. Ол иһин дьэ ыраастаныы үлэтэ бу ыйга барар. Бастатан туран саас буолуута бу от-мас. Сир-дойду айылҕа барахсан бу тыалынан сиксиэрэн, сахсыйан, тэбэнэн уонна хаарынан, ардаҕынан дьэ ыраастанар бэйэтэ. Онтон ону таһынан ыаллар ол ордук дэриэбинэ дьоно Барахсаттар хайаан даҕаны бэйэлэрин олбуордарын, тэлгэһэлэрин харбаан, хомуйан, онтуктарын бөхтөрүн-сахтарын уматан, эмиэ ыраастаныы үлэтин хайаан даҕаны ыыталлар. Онтон көннөрү хассыыр да уһуктан баран сытан эрэ дуу, киэһэ утуйаары ыытан дуу, чэ хассыыр да өттүгэр ордук. Холобур, үрдэ үчүгэйдик санаан, ил-эйэ буоларын туһугар, кыайыы буоларын туһугар, оҕолорбут барахсаттар уолаттар этэҥҥэ сылдьалларын туһугар хас биирдии киһи сырдык сыдьаайы ыытан, сырдык сардаҥаны хамсатан, үтүө ньэҥири эниэргийэн маннык ыытан, ол оҕолорбут барахсаттар диэки туһаайан, бу кини төрөөбүт-үөскээбит төрүт түөлбэлэрин, хибилиҥҥи сайыҥҥы ил гынар салгынын, онно туһаайан ыытан кинилэр дьоннорун, кэргэттэрин, оҕолорун тапталларын, бар дьоннорун махталларын ыытар бу хас биирдии киһиэхэҕэ кыаллар. Ол иһин дьэ итини хайаан даҕаны тутуһуоххайын диэммин этэбин. Аха, уонна бу үтүктээхтэргэ эмиэ этиэхпин баҕарабын, наһаа айманан, наһаа итинтэн олус илиини ыһыктан оҕолоргут бу куттарын тута сылдьыбакка Үчүгэйдик оттон анараа дойду тиийэннэр кинилэр эмиэ иһин биир салгыы туоратын олоххо олоруохтара уонна чэпчэкитик олох оннуларын булалларын туһугар эмиэ бурдук чэпчэкитик сылдьарга ыҥырабын. Дьэ уонна бука бары дьоллоох буолуоххайын бастатан туран бу иһэрийбиттүн, илэй олохсуйдун, уйгу быйаҥ дэлэйдин, үтүө үчүгэй өҥ сайын бука барыбытыгар тосхойдун. Кырдьык, Ньукуолун күнэ биир кэрдиис кэм түмүгэ уонна аныгыскы кэлэр кэрдиис кэм саҕаланыыта буоллаҕа. Онон төһөнөн ыраас санаалаах бу чээлэй күөхпүтүгэр үктэнэбит даҕаны, соччонон олохпут дьоллоох-соргулаах буолуоҕа. Сайын кэлэн Сахабыт сиригэр сүрдээх элбэх харамайдар, үөн-көйүүр уһуктар кэмэ буолар. Онуоха дьэ клещкэ ытыттары хомуйуох иһин эмиэ элбээтэ. Ол статистикатын оҥоһуу өй ыытааччыта Люба билиһиннэрэр. Дорооболоруҥ, мин аатым Любовь. Оҥоһуу өй ыытааччыта буолабын. Роспотребнадзор даннайынан, ыам ыйын 15 күнүнээҕи туругунан Саха сиригэр клещкэ ытыртары 23 түбэлтэтэ регистрацияламмыт, ол иһигэр оҕолорго 4, Ленскэйгэ 8, Нерюнгрига 7, олор истэригэр 2 оҕо, Дьокуускай куоракка 3, ол иһигэр 1 оҕо, Өлүөхүмэҕэ үс, Алдаҥҥа икки. Клещка ытыртарбыт 23 киһиттэн 14-тэригэр серопрофилактика ыытылынна, биэс киһи эрдэ клещ энцефалитыттан быһыы туруортарбыт. Суһал ыстаап дааннайынан, барыта 5300-тэн тахса киһи быһыы ылбыт. Ол иһигэр 824 оҕо. Манан иһитиннэриим түмүктэнэр. Харыстана сылдьыҥ. Онон бука бары бэйэбитин көрүнэ сылдьыаххайыҥ, ойуурга тахсар буоллахха, таҥас-сап өттүгэр толору бэлэмнээх буоллахпытына, доруобуйабытын харыстыахпыт. Салгыы угуйук. Матрена Ивановна Аммосова 1930 сыллаахха Усуйаана оройуонугар Силээннээх нэһилиэгэр колхозтаах бааһынай дьиэ кэргэҥҥэ төрөөбүтэ. Биэс кылаас үөрэхтээх, колхоз производствотыгар 16 сааһыттан үлэлэһэн барбыта. 1944 сыллаахтан 1955 сылга диэри ынах сүөһү пиэрмэтигэр маҥнай ньирэй көрөөччүннэн, онтон ыанньыксытынан үлэлээбитэ. 1955 сыллаахха Социалистическай Яна колхуоска, онтон Усуйаана сопхуоска кэргэнин кытта күөх кырсаны иитэр пиэрмэҕэ кыылы иитээччинэн анаммыта. Матрена Ивановна 1961 сыллаахха биир сыллаах кууруска үөрэммитэ, ол кэннэ пиэрмэҕэ старшайынан анаммыта. Кыыл иитиитигэр билим уонна быраактыка бастыҥ ньымаларын олохтоон туран Биирдии ийэ кыылтан элбэх оҕону ылар иннигэр кини утумнаахтык охсуспута. Ол түмүгэр 1961-66 сылларга 1072 кырса оҕотун эбэтэр биирдии ийэттэн 70 оҕону ылбыта. Аҥаардас кини 1965 сылга судаарыстыбаҕа 17 тыһыынча солкуобай суумалаах күөх кырса тириитин туттарбыта. Итинтэн сэбиэскэй судаарыстыбаҕа биллэр кылааты оҥорбута. 1966 сыллаахха 24 ийэ кырсаттан 255 оҕону ылбыта, эбэтэр биирдии ийэттэн уонтан тахсалыы оҕону. Бу урут өрөспүүбүлүкэҕэ ситиһиллэ илик үрдүк көрдөрүү этэ. Күүрээннээх үлэтин туоһута кини СССР Үрдүкү Сүбэтин Президиумун 1966 сыл кулун тутар сүрбэ иккис күнүнээҕи ыйааҕынан социалистическай үлэ дьоруойун аатын ылыыта Ленин уордьанынан уонна Сиэрипэ өтүйэ Кыһыл көмүс сулус мэдээлинэн наҕараадаламмыта буолар. Үлэ киһини киэргэтэр, үлэни өрө тутуохха уонна бастыҥ холобур буолар дьоммутун-сэргэбитин өрүү өрө тута сырыттахпытына, бэйэбит олохпут-дьаһахпыт даҕаны сайдыылаах буолуоҕа, сахабыт сирэ сүрдээх инникилээх буолуоҕа диэн биһиги эрэл санаалаахпыт. Онтон дьэ мантан сайын устудьуоннар тутар этэрээттэрэ аҕыс араас хайысханан үлэлиэҕэ. 3 тыһыынчаттан тахса байыас үлэнэн хааччыллара сабаҕаланар. Манна Саха сиригэр эрэ буолбакка, тас эрэгийиэннэргэ эмиэ барыахтара. Дьэ, көхтөөх эдэр ыччат үлэнэн хааччыллыытын туһунан кэлэр материалга көрөбүт. Сайыҥҥы көдьүүстээх үлэ саҕаланаары көхтөөх ыччат түмсэ түстэ. Устудьуоннар этэрээттэрин бастыҥ байыастара сотору кэминэн өрөспүүбүлүкэ уонна Арассыыйа араас муннуктарынан тилийэ көтүөхтэрэ. Индустриальнай педагогическай колледж устудьуона Прохор Устинов бу хамсааһыҥҥа сири-дойдуну көрөөрү ыырын кэҥэтээри киирбитэ икки сыл буолбут. Тыындаҕа үлэлээбит Анапаҕа, Кисловодскайга, Комсомольск-на-Амуре, Благовещенскайга проводниктаабыт. Это проводник үлэҕэ үлэтэ мин Та дьаҕай боростой буолуо дии саныыр этим. Та дигин дигинэн физически тохтоон ыарахан ну морально ыарахан хоҕус эбит дии санаабытым. Типа акклиматизация, онно туох булла күнү быһа айаҥҥа сылдьаҕын, дьону күн аайы көрөҕүн, типа хаҥаттан күн аайыбын, хаҥа дьону кытта билсиһэн иһэххинэ, ол өттүтүнэн ыарахан этэ. А так ни о чем не жалею, барыта үчүгэй этэ. ЛТХ-м этэҥҥэ ааспыта, чааспын барытын отработайдаабытым, без штрафов, без ничего. Былырыын Азия оҕолоро оонньуу ыытыллыбытынан сибээстээн тутар этэрээккэ 4438 киһи хабыллыбыт. Быйыл 4 тыһыынчаҕа тиийэ ыччаты үлэлэтэр санаалаахтар. Биһиэхэ уруккуттан этэллэрин курдук студеннар этэрээттэрэ диэн школа жизни. Киһи студент опыта суох кэлэн бэйэтин эйгэтинэн булбакка атын эйгэҕэ үлэлээн опыт ылан дьону кытта билсэн бу устудьуоннаан бүтэригэр олоххо бэлэм киһи тахсыахтаах. Ол курдук ото биһи холобур учуутал да буоллун, медик да буоллун, биһи кинилэри атын хайысханан үлэҕэ ыытыахпытын сөп буолар. Студент бэйэтэ баҕарар баҕатынан, то есть вожатыйдыхтарын да сөп, стройотрядка үллэхтэрин сөп. Тутуу, саҥардыы, ыраастааһын үлэтэ республика үрдүнэн барар улахан аҥара Дьокуускайга былааннанан турар. Ыам ыйыттан байыастары сүүмэрдээһин уонна үөрэх саҕаланна. Үлэлэр араас хайысханан бараллар. Бу медицинскай даҕаны отрядтар диэннэр бааллар, педагогическай да отрядтар, строительнай да отрядтар. Ол аата оҕолор араас хайысхаҕа үлэлииллэр. Оннуттан бу үлэ биллэн турар хамнастаах, оннуттан оҕолор үлэлиир үлэлиэхтэрин иннилэригэр эмиэ сөптөөх үөрэҕи ааһаллар. Бу курдук устудьуоннар тутар этэрээттэрэ быйыл республика таһыгар Краснодарга, Приморскай, Амурскай, Хабаровскай кыраайдарга, Сахалиҥҥа, Крымҥа, онтон да атын куораттарга үлэлиэхтэрэ-хамныахтара. Нургана Егорова, Тимур Колмогоров, Виктор Дьячковскай. Саҥа күн. Оҕолорго сайыҥҥы сынньалаҥ кэмэ чугаһаата, онуоха күндү төрөппүт эн оҕоҕун үҥкүү эйгэтигэр сыһыарыаххын баҕарар буоллаххына, бу кэпсэтиини болҕойон көр иһиттэн сүбэлиибит. Биһиэхэ бүгүн сарсыарда ыалдьыттыы кэллилэр Инсайт үҥкүү академиятын салайааччылара Алина Торотоева уонна Дьулустаан Сантаев. Үтүө сырдына. Үтүө сырдына. Эҕэрдэ булуктун самаан сайыммыт кэлбитинэн, уонуттан сайын хайдах эрэ хас биирдии саха киһитигэр эдэр сааһы, үҥкүүнү-битиини уонуттан тэтимнээх үлэни кытта сибээстэһэр буолуохтаах. Дьэ бу Инсайт диэн академия хаһыс сыллаахтан үлэлии-хамсыы турарый, ол туһунан баһаалыста билиһиннэриҥ эрэ. Алина, пожалуйста. Аты биһи бу 2019 сылтан үлэлээн саҕалаабыппыт. Ол үлэлиэхпититтэн ылаттан билиҥҥээҥҥэ диэри үлэлии-хамныы сылдьабыт буоллаҕа дии. Оҕолору, улахан дьону, подростктары үҥкүүлүүргэ үөрэтэбит. Ол курдук биһиэхэ брейк, хип-хоп, кей-поп инде курдук направлениелар бааллар. Уонна да элбэхтэр. Уонна бу билигин как раз сылбыт бүтэн эрэр, онон оҕолорбутун отчетнай концертка бэлэмнии сылдьабыт. Бу как раз. 1 июня отчетный концертпытыгар бу Аржанкаҕа выступайдыахтаахпыт. Оччоҕуна сөпкө өйдүүр буоллахпына сыл төгүрүччү үлэлиир була суох. Аны туран дьэ сотору кэминэн сайыҥҥы лааҕыр тэрийэн эрэр эбиккитчи. Дьэ ол лааҕыр туһунан билиһиннэриҥ эрэ. Пожалуйста. Лааҕырбыт так туох диэхэй 21 сылтан сыл аайы, сайын аайы оҥоробут. Хас да сезон буолар. Бу сылга төрт сезон буолар. Икки сезон брейк хип-хоп туһунан, онно икки сезон кей-поп. Онон оҕолор маннык бэйэлэрэ талан кэлиэхтэрин сөп. Ортарыахтара. Аны туран бу үҥкүүнэн эрэ муҥурдаммат эбит программаҕыт. Холобура, ис-иһигэр киирдэххэ туох-туох баар буолуоҕай? То программабыт насыщеннай. Күн аайы атын занятиелар диэбит курдук, но үҥкүү наар баар. Холобура, сарсыарда кэлэн дьарыктанабыт, разминка, үҥкүүлүүбүт, үҥкүүгэ үөрэтэбит движениелары, онтон уже оннук холобура английский тылын үөрэтиитэ баар, поход в кинотеатр, VR-клуб, это виртуальная реальность. Так, онно игровая зона арена диэн бар, арена. Так, онно оннук курдук. Хонуга суох буоллаҕа дии? Сарсыардаттан киэһэ диэри дьаллар. Сарсыарда уонтан киэһэ алтаҕа диэри. Үлэлиир курдук. Оннук эбит. Хас саастарыттан сылдьыахтарын сөбүй? Сэттэ саастарыттан сылдьаллар. Сэттэттэн 14 саастарыгар дылы. 15 оҕону ылабыт. Уонна бары бииргэ чубайдык ол сезоммутун атаарабыт. Тухмит ирдэбил баар дуу, холобура оҕо кэлиэн баҕарда, кини булгуччу үҥкүүлүүр буолуохтаах дуу, туора кастинг буолар дуу, ити өттүгэр хайдаҕый? Хоох. Барыларын ылабыт. Баҕалаах оҕо барыта кэлэр. Уонна холобур эрдэ да дьарыктаммыт, дьарыктана да илик оҕо барыларын били мунньан барыларыгар хөп түбэһэр программаны биэрэбит. Уонна уопсайынан били сайын били таах олоруохтааҕар диэби курдук хамнанан сүүрэн-көтөн тохчон болор киэһээ атын Оннук эти-хааны эрчийэр сүрдээх тоҕоостоох буллаа дии оҕо сааска. Хас күннээх буоларый биир сезон? Икки нэдиэлэ. Икки нэдиэлэ. 10 күннээх да? 10 күн иһигэр олох сатаан үҥкүүлээбэт киһи үҥкүүлүөн сөп дуо? Холобура, ити элбэх оҕону үөрэппит дьон туох дии Сөп. Үөрэтэбит. Уонна в конце каждого сезона отчетный концерт оҥоробут төрөппүттэргэ. Бу 10 күн иһигэр тугу үөрэппиттэрин маннык сцена диэби курдук үҥкүүлээн көрдөрөллөр. Аны туран маны курдук ыйытыы үөскээтэ. Ас-үөл өттө хайдах буолуоҕай? Холура бэйэлэрэ булан аһыыллар дуу эбэтэр эһиил лааҕыргытыгар ол өттүнэн эмиэ хааччыйаҕыт дуу? Биһиги лааҕырбытыгар ол барыта киирэ сылдьар. Эбиэттэрбит буоллаҕына Зеленый город диэн 203 микрорайоҥҥа баар рестораҥҥа буолаллар. Уонна полдниктар диэн били там яблоко, сладкое, инде курдук били мучной, инден эмиэ баар. То есть кэлэллэр, уонна күнү быһа дьаллар, биһи аатабыт, аралдьытабыт, оонньуубут диэбит курдук. Эһиги лааҕыргытыгар эбэтэр академиятыгар кэлэн бараннар оҕолор бэйэлэрин санааларын этэллэрэ буолуо дии. Үксүгэр туох диэн этэллэрий? Холобура, санаа үллэстиитэ буолара буолуо дии. Сөбүлүүллэр. Сөбүлүүллэр уонна сорох дьон өссө сылаайа кэлэллэр. Питертэн иин сылдьар баар. Эмиэ маннык сайынын эбээтигэр күлүдии кэллэҕинэ эмиэ сылын аайы кэлэр иин диэбит курдук. То уонна уопсайынан сылдьыбыт дьон обычно били үчүгэй диэн насыщенный баа программалаах диэн уонна били хас биирдии оҕоҕо внимание ууран диэбит курдук ким да мунуллубакка хаалар. Хас күнэ видео фото отчет тугу үөрэттилэр, тугу хайаатылар диэн барытын ыытан иһэбит. Оттон эһиги тус бэйэҕит эмиэ үҥкүүгэ ис сүрэххититтэн ылларан, баҕаран туран киирдэххит. Ти Дьулустан холобура үҥкүү диэн эн олоххор туох суолталааҕый? Үҥкүү диэн то хас мин 13 сылтан үҥкүүлүүбүн. Уже уончака сыл ааспыт. 12. 12. Уонна то үҥкүүтэ суох хайда эрэ оннук тугум. Тугуҥ эрэ тиийбэт курдук. Тугум эрэ тиийбэт. Тукайым адыгайым ыадьан киирэн бара дьарыктамматахпына. Оччоҕуна олох айылҕаттан бэриллибит дьоҕур курдук буоллаҕа дии. Ото ох, скорее оннук туох диэххэ хахалыыта. Нууччалыы этиэххин сөп. Нууччалыыта. Тупсана олох аргыһа диэ. Таптал курдук буоллаҕа дии. Уже оннук олохпор киирэ албыт. Олоҕум оннуга хоох. Тухада эрэ. Махтал буолуохтун инсайттарга үүнэ сайда туруҥ. Эҕэрдэ. Махтал. Үтүө сарсыарданан сонуну салгыыбын. Саха сирин биоһун тыһыынчаттан тахса олохтооҕо табыгастаах куорат эйгэтин тэрийии бырайыагар куоластаата. Манна өрөспүүбүлүкэ 34 нэһилиэнньэлээх пуунун 76 территорията кыттар. Бу туһунан архитектура уонна куорат тутуутун салалтата иһитиннэрэр. Россия президенин көҕүлээһининэн тэриллэр национальнай барыл программата муус устар сүрбү биирис күнүттэн бэс ыйын 12 күнүгэр диэри ыытыллар. Куоластааһыҥҥа Россия хас биирдии 14 сааһыттан үөһэ саастаах гражданина кыттыан сөп. Онуоха порталга киирэн региону уонна нэһилиэнньэлээх пууну талан баран, сөбүлээбит бырайыаккыт иһин куоласкытын биэриэххитин сөп. Куорат табыгастаах эйгэтин тэрийии программа Саха сиригэр 2019 сылтан үлэлиир. Бу кэм устата 101 уопсастыбаннай сир тупсарылынна. Профориентация 2025 регионнар иккардыларынааҕы дьаарбаҥка быыстапка иккис түһүмэҕэ Дьокуускайга от ыйын алтыс күнүгэр Хомсомуол болуоссатыгар буолуоҕа. Профориентацияҕа ааспыт сылга алта тыһыынчаттан тахса киһи сылдьыбыта. Абитуриеннар төрөппүттэрин кытта ордук көхтөөхтүк кыттыбыттара. Барыларыгар босхо үөрэх тэрилтэтин сырдатар ыйынньык түҥэтиллибитэ. Быйыл от ыйын алтыс күнүгэр Хомсомуол болуоссатыгар дойду таһымнаах университеттар, институттар, академиялар, колледжтар, техникумнар бэрэстэбиитэллэрэ мустуохтара, кинилэри сэргэ үлэни биэрээччи тэрилтэлэр, профориентационнай консультаннар эмиэ үлэлиэхтэрэ. Саха сиригэр 2900 оскуола оҕото сайыҥҥы кэмҥэ үлэнэн хааччыллыа. Бу туһунан нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуутун киинэ иһитиннэрдэ. Итинтэн биоһынаҕыс оҕо таба иитэр хаһаайыстыбаҕа үлэлиэҕэ. Тустаах үлэ нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуутун тэрийэр программа чэрчитинэн барар. Манна 24 миллион солкуобайтан тахса үп тыырыллыбыт. Итини таһынан «Мое трудовое лето» диэн аахсыйа ыытыллара былааннанар. Бу тэрээһиҥҥэ оҕолор үлэ биэрээччилэри кытта көрсүөхтэрэ, профориентацияны ааһыахтара. Санатан эттэххэ, уон аҕыстарын туола илик оҕолор үлэ биэрээччини кытта дуогабар түһэрсэллэрэ сокуонунан бобуллар. Онон сокуоннай саастарын ситэ илик оҕо үлэҕэ киириитэ Үлэ кодексын уопсай быраабылатынан оҥоһуллуохтаах. Саха Якутия даннайынан хүрбөтүө тыллаахха тохсунньу бастыы күнүгэр биһэн тоҕус тыһынча оҕо баар он түттэн он аҕыс саастаатар кырылы. Онно биһи алта ылай бесера бырыһанын быйыл кыйан үлүөтэр кыахтаахпыт. Трудовой кодекс бу манна көрөр оҕолору куһаҕан условиялаах үлэҕэ олох ылыахтаахтар. Манна уураах баар. Доруобуйатынан хааччахтаах оҕолоох дьиэ кэргэттэргэ көмө уонна өйөбүл хаҥыыр. Уус Алданнааҕы нэһилиэнньэ социальнай көмүскэлин биир кэлим киинигэр инбэлиит эбэтэр доруобуйатынан хааччахтаах оҕо төрөппүттэрэ кыттыылаах төгүрүк остуол ыытылынна. Манна кинилэргэ туох көмө оҥоһуллуохтааҕын, сокуоҥҥа уларыйыылар итиэннэ сонун сүүрээн, көһө сылдьан оҕону чөлүгэр түһэрэр киин туһунан кэпсээтилэр. Бу киин Марина Гордеева салайааччылаах пуонда гранын көмөтүнэн арыллыбыт. Үс өрүттээх сөбүлэҥинэн терапевт, педиатр, логопед, психолог специалистэрдээх көһө сылдьар киин улууһу кэрийэ сылдьан түөрдөн биэс оҕолуун үлэлэспит. Мантан ыла өссө да үлэлиир былааннаах. Бу инбэлииттэр реабилитациялыыр логопед набора, психолог набордара, чемоданнара диэн ааттаналлар уонна песочнай терапия, ону таһынан ДСП-лаах оҕолорго анал көстүүмнэр, ходунуоктар, ити курдук өссө да атын оборудованиелары ылбыппыт. Итинэн биһи көһө микрорегионнай кииммит бу улууспут нэһилиэктэрин кэрийэн маннык инбэлиит оҕолору иитэр төрөппүттэргэ, дьиэ кэргэттэргэ анал көмө оҥоробут. Оҕолорун социальнай адаптация баралларыгар уонна реабилитацияланалларыгар дьиэ условиятыгар. Россияҕа өйү сайыннарар эрчийэр оонньуулар атыылаһыы элбээбит. Маннык чинчийиини кубик Рубик оҥоһуллубута биэһин сылыгар даҕатан тэрийдилэр. Ол курдук дойду үрдүнэн маннык оонньуур хас да арааһын, ордук моҕой быһыылаах оонньуур атыылаһыы үксээбитин бэлиэтииллэр. Ааспыт сылга Россия олохтоохторо антистресс оонньуурдарга 4 миллиардтан тахса солкуобайы бараабыттар. Бу инники сыллардааҕар балтараа төгүл үрдүк көрдөрүү. Сарсыардааҥҥы сонуммут итинник, күҥҥүт ситиһиилээх буолун, көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэр, эһиги болҕомтоҕутугар Ситим народнай үҥкүү ансамблын толоруутугар Таас туйахтар үҥкүү уус-уран салайааччы Надежда Попова, уһуйааччы балетмейстер Альберт Горохов. Ситим народнай үҥкүү ансамбла сүрдээх үчүгэй үҥкүүнү көрөн аастыбыт. Онуттан манна бэлиэтээн этэр буоллахха, ыам ыйын 24 күнүгэр киэһэ алтан аар чаастан Сэргэлээх уоттара култуура киинигэр Я Родина диэн Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет устудьуоннарын кэнсиэрэ буолаары турар. Дьэ, онтон бу туһунан биһиги бүгүн сиһилии кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ бүгүн ыалдьыттар кэллилэр. Ол курдук, бу Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет естественнай наука институтун устудьуона, Сидим народнай ансаамбыл кыттыылааҕа Уйусхан Дордосов. Бу университет омук тылын филологиятын уонна регионоведениетын институтун устудьуона Айко вокальнай-инструментальный ансамбл кыттыылааҕа Катерина Попова уонна университет Хотугулуу-Илиҥҥи норуоттар тылларын уонна култуураларын институтун устудьуона Уран үҥкүү ансамблын кыттыылааҕа Аюран Филиппов. Үтүө сырынан күндү ыалдьыттарбыт. Дьэттон бастаан туран Ньукуолун күнүнэн эһиэхэ эҕэрдэбин тиэрдэбин. Самаан сайыҥҥа үктэммиппитинэн, уонуттан сүрдээх үчүгэй кэнсиэр билэмниэһи дьэрэбиккит. Уонуттан бүгүҥҥү кэпсэтиини билсиһии курдук оҥоруохпун баҕарабын. Бу эһиги айар үлэҕит, устудьуон кэмҥит, уонуттан биллэн турар сылдьар ансамблларгыт туһунан. Уонуттан уйусхан эйитэ хаалыахха дии. Осынан бу Эн үөрэҕиҥ бүтэһик сылыгар Ситим ансамблга кэлбит эбиккин. Туох санааттан маннык эмискэ үҥкүүлүүр баҕаҥ киирдэй? Ол эмискэ буолбатах. Холобура, мин устудьуонна кэлиэхпиттэн активистаан саҕалаабытым. Онно буоллаҕынан эмиэ арааһынай тэрээһиннэргэ үҥкүү туруорабыт буоллаҕа. Ол онон күлээн саҕалаабытым, онтон туох диэн ансамбллар бааллар диэни билбитим. Ону ол активисты сылдьаммын үс сылы быһа активистаабытым. Ону бу билигин былырыын кэлэммин активистаан бүтэн бараммын киирэргэ санаммытым ансамблга. Оччоҕуна сөпкө өйдүүр буоллахпына, эн оҕо эрдэххиттэн үҥкүүгэ сыһыаннаах киһигин. Оох, оох. Дэриэбинэҕэ оттон дойдубар ыһыахха биирдэ иккитэ үҥкүүлээн көрбүппүт буолуо, били оҕолор буоланнар. Уонна оннук устуйанны кэлэн баран. Оччотугар ансамбл туох баар ис тутулугар дьэ көрөн биллэҕиҥ дьэ хайдах үлэлиирин хайдах эбит ансамблгын үҥкүүлүүр диэн? Үчүгэй булла. Күнэ туох бэйэҕэр хаҥаны билэҕин. Мин саҥа киһибин холуура итиитин туохха эйгэҕэ, култуура эйгэтигэр, үҥкүү эйгэтигэр. Билбэтим ынырык өлбөх. Сэ даҕаны оттон билэ туруом дии саныыбын. Оттон бачча кылгас кэм иһигэр киһи үөрэнэ охсор эбит да. Үөрэнэ охсор эбит, үөрэтэллэр эбит. Төһө элбэх үҥкүүнү биллиҥ ансамблгын кытта? Оттон уонча үҥкүү билэбин аһа. Но хорохторугар оттон солистыыр даҕаны туохтар бааллар мин үҥкүүлэрим. Атын мин солистуум була. Оттон хорохторго маннык боростуой туох. Ситимнэр ситиһиилэргит да үгүс буолуохтаах. Оттон ситим диэн улахан туох ансамбл бүтүн республикаҕа уонна оттон Россияҕа даҕаны биллэр. Народнай ааттаах. Народнай ааттаах. Оттон бу бүтэһик ситиһиилэртэн туохха Кытайга баран гран-при буолан кэлбиппит. Махтал. Махтал. Вот, ну, оттон хас биирдилэрин ааттыырдахпытынан Ааҕан сиппэт буоллахпыт. Ааҕан сиппэт. Бириэмэ даҕаны сүрдээх кэмчи, махтал буолуохтун. Дьэ, Катерина, эн оҕо эрдэххиттэн ускуустуба бу култуура эйгэтигэр бааргын билэбин. Онон бу музыканнан дьарыктаныы, устудьуон кэмнэрин сүрдээх үчүгэйдик бу музыка эйгэтинэн атаарыы хайдах эбитий? Олус үчүгэй диэхпин баҕарабын. Бэйэм тыыннаах доҕоһол фаната буолабын диэххэ сөп. Онно сылтан сыл сыанаҕа выступайдырбытын сөбүлүүбүн. Онно бу Айко бөлөҕүм диэн эттэххэ, бэйэбит биэс кыыс буолабыт. Онон эмиэ ураты диэххэ сөп. Мээнэ кыргыттар сыанаҕа тыыннаах доҕоһуолунан оонньооботтор буоллаҕа дии. Оннуттан бэйэбит эмиэ иҥин араас конкурстарга, концертэргэ кыттабыт. Онно всероссийскай, республиканскай тохторго ситиһиилэрдээхпит. Айко бөлөх Мэҥэ Хаҥаласка баарын билэбин сөп. Ол аата бу Дьокуускай куоракка филиал курдук буолуо да? Дьокуускай куоракка филиал курдук буолбатах. Бэйэбит бары Майаттан төрүттээхпит, Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан. Онно бары биир оскуолаттан сылдьабыт. Ээ, оччоҕуна ол састаапкыт бэлиэр улаатан билигин устудьуон буолаҥҥыт үлэлии хамсыы сылдьар буоллаххыт дии. Аха. Эн ханнык инструмеҥҥа оонньуугунуй бэйэҥ? Мин бэйэм скрипкаҕа оонньуубун уонна клавишный инструменнарга. Ыллыыгын дуу? Кыралаан бэк-вокалга кыттыһабын. Ото ол биэс кыыс бары иһин биир универсал курдук буоллаххыт. Дьэ, холобура, бииргит кыайан кэлбэтэҕинэ, ким эрэ ким эрэ холбуйар диир курдук. Ким эрэ ким эрэ холбуйааччы, онон сылдьабыт. Аха. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги оҕолору кытта салгыы кылгас угуйук киниттэн кэпсэтиэхпит. Дьэ, эдэр саас кэрэ кэмнэрин кинилэр хайдах атаарар эбиттэрий, устудьуон кэмҥэ сылдьан үҥкүүлүүр, ыллыыр-туойар хайдах эбитий? Салгыы кэпсэтиини көрөөрүҥ, көтүтүмэҥ. Саҥа күн биэриигэ Максим Аммосов аатын сүгэр Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет айар-тутар ыччаттара ыалдьыттыыллар биһиги кэпсэтиибитин салгыы ыытабыт. Дьэ, Аюран, оттон эн хаһыс курстан бу Уран ансамблга сылдьаҕыный? Мин билигин бастакы курспун. Дьигинэ аан бастаан сүрбү сыллаахха кэлбитим. Орто үөрэх кэнниттэн, онтон армиялаабытым. Ол армия кэнниттэн быйыл кэлэммин бу хос Уран ансамблга сылдьан Ол 23 сылга сылдьыбытыҥ дуу? Сылдьыбытым аха, онно киирбитим. Онтон армиялаан баран кэлэн баран бу хос сылдьан хаалаатым. Үҥкүү эйиэхэ тус бэйэҕэр тугу биэрэрий? Холобура, үҥкүүнү туох иһин таптыыгыный? Үҥкүү диэн туох бүтүм анаабар Киһиэхэ элбэҕи биэрэр. Элбэҕи биэрэр киһи көрдөҕүнэн даҕаны уже сразу өйдүүр. Онтон чэ ансамблын туһунан кэпсиир буоллахха, төһө элбэх устудьуон сылдьарый, ханнык-ханнык үҥкүүлэри толороҕутуй? Биһиэхэ народнай да үҥкүүлэр бааллар, современнай да үҥкүүлэр бааллар. Ансамблбытыгар түөртэнчэкэ оҕо баар. Элбэх эбит. 12-те уолаттар быт. Дьэ, буолаары турар кэнсиэркэ эһиги туох баар ансаамбылларгыт бары баар буолуохтара. Көрөөччүлэргэ ыҥырыы курдук оҥоруоххайыҥ эрэ. Ханна көрөн этэбиний? Аха, бу бэһис камераны көр. Күндү көрөөччүлэр, барыгытын күүтэбит. Хүрбэ төрдүс чыһылаҕа киэһэ 6 чаастан Сэргэлээх уоттара култуура киинигэр барыгытын күүтэбит. Барыгытын Сэргэлээх уоттарын киинигэр күүтэбит. Бары үчүгэй программа оҥоро сылдьабыт уонна бириэмэҕитин үчүгэйдик атаарыаххыт диэн эрэнэбит. Сүрдээх интэриэһинэй концерт буолар диэн тотохсиэхэ эрэннэрэбин. Күүтэбит эрэнэбит. Махтал буолуохтун күндү ыччаттар кэлэн сүрдээх үчүгэйдик биһиги биирбитин кэргэппиккитигэр онон дьэ хүрбэ төрдүс чыһылаҕа бука бары сэргэлээх утарыгар тиийэн бу устудьуоннар айар-тутар үлэлэрин көрөн сэргиэххэ. Онтон Чолбон спорт оскуолатын иһинэн үлэлиир остуол тенниһин секциятыгар уопсайа аҕыс оҕо иитиллэр. Икки дьарык Дохсун спорт кинигэр ыытыллар, хара сарсыардаттан киэһээҥҥи диэри үрүҥ мээчик тохтоло суох өрө тэйиэккэлиир. Киһини түргэнник тарҕаннык туттарга үөрэтэр, санааны сааһылаан болҕомтону сытыырдар спорт көрүҥүн дьарыга хайдах ыытылларын биһиги биир идэлээхпит Николай Федоров көрөр, көрөн кэпсэттэ, көрөбүт. Чолбон спорт оскуолатын иһинэн үлэлиир остуол тенниһин иккис дьарыга Дохсун спорт киинигэр ыытыллар. Оҕолор үөрэхтэриттэн иллэҥ кэмнэригэр сүрэхтэригэр оннун булбут спорт көрүҥэр дьарыктанарга тиэтэйэллэр. Төрдүс кылааска үөрэнэр Дайаана Тараярова манна сылдьыбыта бэлиэр төрдүс сыла буолла. Эһэтэ кыра эрдэҕиттэн тенниһинэн оонньуурга үөрэппит, салгыы кыыһын сиэтэн дьарыкка аҕалбыт. Бастаан сүүрэбит, онтон уже уже анньыбыт. Онтон харахха үчүгэй уонна үчүгэй. Уопсайа дьарыкка аҕыһуончаҕа сылдьар, араас таһымнаах күрэхтэһиилэргэ кыттан ситиһилэнэллэр. Төрт кандидат мастера спорта бар буолла Россия кэннэ. Ол биһи быйыл хаамай улахан ситиһиибит диэн Аял Румянцев диэн бэйэм уолум бар. Кини бу, бу Чолбон школаҕа төрт сыл дьарыктаммыта. Онно быйыл Самара спортивнай школатыгар киирэн первенство России 14 саастарыгар хамаанданан киирсиигэ иккис миэстэ буолла. Ону таһынан бу дьарыктана сылдьар оҕолор мэлдьи республика чемпионатыгар кыттан, бэйэлэрин саастарыгар чемпион аатын сүгэллэр. Уһук Илиҥҥи күрэхтэһиилэргэ көхтөөхтүк кытталлар, номнуо рейтиннэригэр үлэлэһэллэр. Идэлээх дьон иһитиннэрэринэн, бу спорт көрүҥэ киһи доруобуйатыгар биир саамай туһалаах буолар. Сүрэх-тымыр үлэтин сайыннарар, эти бырчыҥы, уҥуоҕу, сүһүөҕү тупсарар. Ону таһынан, харахтара мөлтөхтүк көрөр дьоҥҥо быраастар бу спорт көрүҥүн сүбэлииллэр. Мин билигин накаты көрдөрөбүн. Бу накат диэн слева накат диэн аттанар. Мин левшабын, ол иһин бу накат слева накат диэн ааттанар. Маны абыстан маннык тутабыт, онтон саайабыт. Онтон маннык гынабыт. Бу тоҥолохпут миэстэһэ туруохтаах. Тоҕо диэтэр накаттыырга туох онтон эрийэгин мээчиги. Ол иһин маннык подавайдаатахпына, онтон накаттаатахпына вращениелаах кэлэр. Остуол тенниһигэр сөкүүндэ аҥаарыгар да бытаарыы хотторууга тиэрдиэн сөбүн эдэр спортсменнар бэркэ билэллэр. Секцияҕа оонньуу таһынан болҕомтону сытыырдар, реакцияны чочуйар дьарыктар булгуччулаахтар. Менее травмоопасный. Ага, уонна бу оҕоҕо хараҕын дьарыктыыр, реакциятын дьарыктыыр, түргэнник толкуйдуурга үөрэтэр. Аты биһиэхэ оҕолор бастакы кылаастан 11 кылааска дьарыктаналлар, Чолбон спортивнай школаҕа. Хасыат да дьарыктаналлар, уонна эбиттин киһи дьарыктаналлар. Это икки смена үөрэнэллэр оҕолор. Ол иһин оннук икки аҥаардыы чаас дьарыктаналлар күҥҥэ. Дьарык сайыҥҥы кэмҥэ тохтолго барбакка сыл устата толору ыытыллар. Оттон суруттарыы, саҥа оҕолору ылааһын үөрэх сылын саҕаланыыта ыытыллар. Эти-сиини чөлгө тута сылдьарга теннис биир бастыҥ спорт көрүҥүнэн буоларын умнумаҥ. Николай Федоров, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Үмит күммүт үөрүүлээх буол, аламай күн арылхай буоллун, үтет санаа эҥэрдэстин, үксүү турдун, илэйэ буллун бу дойдуга бүгүҥҥү күҥҥэ сарылайытарыллан, туллаҕыт сырдык туруккутун. санаа туола турдун Кэллин эрэн илэйэ буллун бу дойдуга бүгүҥҥү күҥҥэ Сарыалайтарыллан Тулаҕыт сырдык туруккут чэнди Боллун бары дьонум Уруй туску болуктун бу сиргэ Амарах санаалаах сахам дьонугар Күммүт күһэтэ үрүччү көмүскэнэргин Хомсонарынан туоратыга Ойон тэбэннэрэххэ бары бииргэ Айыы сырдык суолун батыһа Аскалон Олорууларыгар. Үтүө күн буолуохтун уолаттар. Үтүө сарсыарданан, дьэ, Николун күнүнэн чээлэй күөххэ үктэмиппитин эҕэрдэ буолуохтун. Дьэ, дьэ. Дьэ, сабыс саҥарыаны истэн аастыбыт Уруй туску диэн ааттаах ырыа. Дьэ, бу ырыа туһунан баһаалыста билиһиннэр эрэ, Аскалон. Бу ырыа былырыын суруллубута. Дойдубар Бахсыга олороммун, Сүбаа хаҥа арчы дьиэтэ үлэҕэ киирбитэ. Оо, онно олороммун хандара бу уруй туско диэн оттон биһи бу хахалар туох турбут булла били хаамай ыһыахпытыгар дьаттан алгыс тылбыт булла. Уруй туско диэн кулуур диэн. Били оҕордахтан истибит буолан хадара уруй туско диэн били маннык хадара илэ бар дьүүлэн аһайар. Оны хадара уруй туско болухто диэн диэн онтон Очо тылларын бэйэҥ Аха. хайаатын диэ. Олох өрдөөр наардаан индиэ көтөттан Ото дьүрүлүн бу Кассиор Карманов суруйбут эбит. Аха. Туох оҥордохпут бастаан музыка оҥоробутугар били маннык тугун биитин оҥорон бараммыт атын хоста хайаабытым. Онтон кадара Кассиор Кармановтыын билсэбит пана. Манна тугара хайаан көрөр епа киһи минник ыытабба. Оннонно кадар тылларбын дьаарыстаабытым. Оннон үчүгэй баар. Кэлин тэһэҕэр дылы дьаарыстаммыта тыла. Олы ити үүммүт күммүт үөрүүлээх буоллун диэн бу былыр былыргаттан ата бүгүлэрбит бу улуу дьоммут бары күҥҥэ үгүрүйэ артахтара дьэ. Ол ити күнү хаддар маннык махтанан оны түүҥҥү ыйга диэн эмиэ бар ыйы эмиэ олох умнубатым. Түүҥҥү ыйга диэн эмиэ Ян Березкин диэн бүгүн саҥа аат буолла, бэйэҥ тускунан билиһиннэр эрэ, дьыллаабытын туойбутун төһөр буолла. Так, это мин оҕо эрдэхпиттэн ансамблга бэйэм дойдубар Мэҥэ Төҥүлүтүгэр ансамблга ыллаан тойон улааппытым. Кэлин культура колледжыгар киирэн үөрэнэн бүтэрбитим, театральнай халааны. Ону бүтэрэн бараммын туох диэхэ для себя эрэллиир этим. Ону эмискэ Аскалон хайа хаһааҥҥы ылыманнык сылдьыаххыный Давай, ыллыахха. Сөп диэтэ. Хада эмискэ бааны хатанаабыт. Иннигэн гынан дуэт буолан хаалла. Яннаан эмитаа. Бастакы ырыаҕытта? Бу иккиэн бастакы. Иккиэн бастакы. Эн оччоҕо билигин театрга үлэлиигин дуу? Э, ох, мин билигин культураҕа баарбын. Окружной центр народного творчества, художественный руководитель. Ээ, сөп сөп. Дьэ, ыллыыр туойар диэн кырдьык наһаа үчүгэй буллаҕа дьоҥҥо эргэҕэ. Оннуттан Аскалон бу хаһыстарыҥ буолар мин билэрбинэн. Бу сылай альбом буолан эрэр быһалаахчы. Альбомтан таҕыста өссө. Өссө биир тахаары турар, ону ааҕан хүббэккэ болар. Оны бүгүн ыамай хүббэккэ күнэ. Ото концертир ырыа күнэ этэ. Концертир иин былааның хуохта. Бар баҕа бар, баҕа бар. Баран иһэбит. Ол диэки баран иһэҕин дии. Ат биир олоробут баран. Кыралаан үлэ бара турар да. Сөп. Дьэ онуттан саха дьоно кэнники кэмҥэ бу төрүт үгэһи саха норуотун ойуулуур, айылҕаны ойуулуур ырыаларга ордук болҕомтотун уурар буолла диэн кэтээн көрөбүн тус бэйэм эһиги туох дии саныыгытый онно тоҕо ник буолбута буолуой Элбэх пакистар буоллар сэнэн бу этно диэн буолан булаа дьэ хахылыы бэйэбит. Бэйэбит ырыабыт, бэйэбит хоһуйуубут буолар, бэйэбит хомуспут, кыл кылыһахпыт диэн кырыымпабыт. Эгэрэн кылыһах диэн олох истэр аайа буоллар, шөй баайтынник Онно Сел биирэ буоллар. Элбээн аха эрэр диэххэ наада, бастатан туран онно сахалыыны кытары ити туох диэххэ нууччалыы западнайы кыратык современный аныгылатан аныгылатан дьэ Оннук эмиэ элбээн эрэр. Ол эмиэ даҕаны. Өссө ремейк холобура дьоҥҥо эргэҕэ билиэтээн этэр буоллахха урукку ырыаны саҥардан толоруу эмиэ элбээтэ дии. Оннук элбээтэ. Бэйэтэ мода буолла быһыылаах. Мода. Мода буолла. Таҥаспытыгар тиийэ бу. Хадара ин орустор баахы ордугар аары хадара хакалыы инне кыды биле. Марыгаттан интириһиргээн көрө олоробун ээ. Ол столичкаттан бутун материалын. Бэйэм тикпитим дии. Ала мээринен әлинен. Аха. Омукту этэхэ лайфхак курдук буоллаа дии. Сөп. Дьэ онотон инники былааннаргыт өссө ырыа күүтүөхпүт тэһиги дуэккытыттан. Да бар бар болалар. Бу хагалааһын. Ото көстөн иһэ булла. Эрээриттэн тохтообокко ыллыыр баҕа бар. Ото ян бэйэҥ хоҕотоҕун ыллыыр баҕаҥ уохта. Оттон сөп, ону тэбин. Тохтообокко дьэ. Этэргэ ласкалоҥҥа махтаныахха, этэргэ аан арыйдаҕа дии. Аннык буолла. Молодец. Республика көрөн турдаҕына диэх. Хотун хотун төҥүлүлэргэ, чурапчыларга улахан эҕэрдэ. Үлэ бара турар. Элбэх ырыа хоһооннор бааллар. Бэйэҥ айаҕын. Ото хороҕун бэйэм айбытым баар, хороҕун дьон киэнэ эмиэ баар. Бүгүн ытык күн. Саха дьонугар Ньукуолун бырааһынньыга буолар. Түгэнинэн туһанан көрөөччүлэргэ, биир дойдулаахтаргытыгар туох диэн баҕарар этигитий? То бу сайыҥҥа үктэннибит. Оннуттан да хахалар дьаһаамай сайыммыт туох бар үлэбит харабыт барыта хайын буолар, оппут диэн тыы үлэтэ, оннуттан хаамай ыһыахпыт. Онон дьэ кэлэн иһэр ыһыахтарынан тус бэйэм ааппытынан аадылыыбын, онон дойдулаахтарбар, Чурапчыга, дьоҕулаан бахсыларга, билигин көрө олорор дьоммор, эргэбэр улахан эҕэрдэбин, төлөөннөөх эҕэрдэбин тиэрдэбин уонна уруй туску сайыҥҥа үктэммиппитинэн. Ян, баһаалыста. То бу сайын барыгытыгар үтүөнү аҕаллын, арыллыбатах саҕахтар арыллан истиннэр уонна бары дьоллоох буолун. Аскалон, Ян, махтал бүгүн сарсыарда кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар. Өссө даҕаны айар үлэҕит барҕара турдун диэн баҕа санаалаахпын. Өссө да ыҥыраары кытары догутлаах кэмэтэ графы буолан. Эҕэрдэ буолуохтун. Анскай күүтэбит. Көрөөччүлэр, манан биһиги биэриибитин түмүктүүбүт. Аныгыскы көрсүөххэ диэри этэҥҥэ буолуҥ. Күҥҥү көдьүүстээх, араҕа тыллыктаах буолун.